Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira, ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Disfruta di Tumba 53 live! Cumpra bo live stream y sende ambiente pa bo gosa dje miño di Tumba unda cu bo ta. Via di nos Tumba app durante cuater anochi di Tumba bo por disfruta di cada momento memorabel di Tumba y mucho mas. Via di nos Tumba app bo ta sigui contenidonan exclusivo di Festival di Tumba, entre otro e serie di Curason di Tumba, nos podcast y bo ta keda na altura dje lastu anuncio cayente. Download nos Tumba app via di Google Play of Apple Store of subi riba e website nostumba punto com. Tambe bo por cumpra bo voucher na cualke un dje centronan di pago di Tu y Yo, caribbeanticketshop punto com y Smartag. Anto active mesora pa bo mira riba cualke un di e plataformanan digital di Nos Tumba y sende bo livestream awe mes paso Tumba ta di nos! E e, ka biba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Valentine's Day, 14 di februari, Chicho Kock, Shirley Maria and Friends hunto pa un anochi mágiko, Keda So Fundraising Concert. Porta di Curadi Ayo 20 ta habri 7 di anochi y e open concert aki ta cuminsa 8 di anochi cu un repertorio di 2 ora y mei. Entrada limita pa unicamente 100 florin all inclusive. Yama awor aki bes. 567 80 22, 567 80 22 y reservacion no ta latente. Chicho Kock, icono di nos historia musical, Sherry Maria and Friends, hunto den e fundraising concert open air aki keda so Valentine's Day, 4 di februari, den Cura di Ayo 20. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Wendy's ta felicidad. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. Instacash. Loto loto loto. Gane. Loto cinco. Katochi one Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha. Asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda, cumpr'e, us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di diesinko pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un bia mas nos ta agradeci Dios pa un otro dia, nos ta pidi Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Nos kier recorda bo riba e restaurantan, e restaurantan por ehempel Red Fish cu ta habri tur dia cu excepcion di djaluna. Djaluna nan ta cera pero den siman normal nan ta habri tur dia hasta den weekend. Number di telefon dos ocho sero 66 66 pa bo pisca cora hente. Bo filet di piská i tambe bo kalkó krioyo tur ta warda bo aya na Red Fish na Orange Plaza. Aroneis Food Express ta den Lifen. Bo ta haya kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. Bai buska di bo awe. Awor aki mes nan ta habrí djaluna. Pa djasabra Aroneis ta habrí den Lifen. Pa asina bo pasa buska bo kuminda ku ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sèn. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, drive-thru ta habrí i restaurantnan pa bo pasa un rato na Wendy's i saboriá bo salada, bo sandwich, bo baked potato i tambe bo galiña hasá. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines. E ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Number di telefon 582 49 50 pa bo pidi hasi bo pedido mesora. Esei ta na Kowloon Restaurant, restaurant chines ku tin e 203, un galiña di pechu galiña den un garlic sauce pika sabroso. Bo ta pidié pa e sali ku su bowl di fried rice i lag'é sali ku batata. Ke men bo ta agregá e bowl di chicken fried rice den banda ei, of e mixed fried rice. 582 49 50, nan ta habrí pa bo pasa buska bo kuminda awe. I bin sinta kome den nos restaurant, dining room. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Tambe ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Number di telefon dos ochenta diesinku diesinku. Nan tin special, diferente special pa abo eskohé e special ku bo ke. I e menu regular tambe ta warda bo aya na The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza. Pasa un ratu. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. P'esei, bishita Subway, saboriá un di e sòpnan. Tambe bo por saboriá e wrap òf e salada di Subway. Café Marily, kumindanan krioyo arubiano, nèt pa nòrte di e retondo di Ponton, ta warda riba abo awe. Esei ta Café Marily, kuminda krioyo. 583 1889. Marina Pirata ta habri tur dia, djamar si e ta será. Anto abo por sinta riba e pir, rondoná di piská, saboriá un tremendo kuminda ku Marina Pirata tin p'e pueblo di Aruba. Pasa na Marina Pirata. Seis ora ta habri. Aruba su loteria, manera semper, tin tur dia loto di dia, tur djamars, tur djabièrna, mini mega, mini mega plus, Tur djaranson, tur djasabra e Loto sinku. Premionan grandi. Kòrda hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí i ora ku bo kumpr'é e mashin mes ta saka e ganadó mesora. Bo no mester warda sorteo. Hunga bo Lucky Tree, bo wega di katochi, anto tambe hunga e Multi-X riba e weganan aki i ora bo gana bo ta multipliká bo premionan ku hopi mas plaka. Esei ta Aruba su loteria. Marichi Printing, Den e temporada aki di karnaval, kòrda print e shirtnan pa den kavel bosnan ta uniformá. No solamente den kavel, pero tambe den e ruta di karnaval, tur esnan ku ta yuda por bisti nan shirt di Marichi Printing pa boso ta rekonosé i ta bon uniformá den e paradanan yudando e gruponan di karnaval. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Habri ocho or di mainta. Djaluna nan ta será. Pero de resto di tempo, hasta den weekend, Eden Garden ta habri ku desayuno i tambe kòrda riba lunch mèrdia nan tin bo lunch ta warda bo. I durante dia pasa bebe un kòfi, un te, komo pida bolo, kome algo i kòmbersá un rato. Nan tin un sekshon tambe apart privá Si bo ke tene un selebrashon apart. Hardcore ta Cerro Blanco, e ta e gym mas bishitá na Aruba ku tur tipo di mashin na kantidat. Hasi bo cardio, train bo brasa, train bo pia, tur esei na Hardcore Fitness Center ku ta warda ariba bo. Sinku di mardugá nan ta habri te ku dies or di anochi. Bingo Aruba, tur djadumingu tin bingo. Kòrda ku tur djadumingu tin bingo di Bingo Aruba. Sinku or djatardi abo por hunga bo bingo di Bingo Aruba. P'esei Cumpra di bo na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, Citgo Boulevard, Citgo Essoville y tambe na Citgo na Caya Grandi. Bo por haya bo bingo di Bingo Aruba. Tambe mi kier recorda bo cu tur djaweps tin e bingo nobo digital. Sheto di anochi bo ta bay ariba www.bingarubaplay.com, paga cu pay.away y hunga bo bingo digital. Serbes Balashi Aruba su serbes ta nos serbes nacional, tapa cora, busca di bo, Serbes Balashi. Tambe mi kier acorda bo ariba Pringles potato chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto di carnaval pa bo sinta trankil y saborea bo chips y mira e parada ta di Pringles. Bateria Duracell ta importante den temporada di carnaval tambe. Pa bo flash di camera, pa bo camera, radio portatil, pa bo remote control, tur esey bateria Duracell ta e bateria. Kuminda pa bo maskota, nos a papia di Purina, e kuminda pa bo maskota, Purina i freskis di Purina, Dog Chow p'e kachó, freskis p'e pushi di Purina, kumpr'é, yen di energia i vitamina. Lucho Towing ta tackle bo auto y tambe yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento, 593 41 25. Y corda riba Prolift, bo ta buscando un forklifter, Prolift ta pa bo, 280 38 39 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional, 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Sinku ocho tres dieskuater diesinku Laboratorio Familiar Hasi bo tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo pa bo prevení diabetes, hasi tèstnan di suku, prevení malesanan di kurason, hasi tèstnan di kolesteròl i trigliserides. Tur esei ta Laboratorio Familiar. Tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino, e kasino ku e adultonan i turistanan ta bishitá. Wega di mes i wega di jackpot. Tambe Molen, ambiente te ku tres or den siman, te ku sinkor, seis or den fin di siman. Esei ta na Molen. Molen ta warda riba bo i pafó tin un truck di Molen pa bo saboreá bo kuminda for di oranan di anochi te ku oranan di mardugá. Food Fair di Birkenstock tambe tin bo sandalia i bo slòfnan pa bo lusi bo pia den temporada di karnaval. Esei ta e slòfnan klásiko di Birkenstock den style bo ke ta. Birkenstock Food Fair Tine pa bo ariba LG Smith Boulevard. Buska di bo schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe Backstage Salon, kaminda bo por kumpra servisio pa pedicure i manicure. Busk'é, bai einan, hasi bo sita 583 35 11 i hasi bo sita pa bo pianan ta bon kuidá. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto nan tin den temporada aki cualkier momento airco, airco cu bo ta buscando, bo airco nobo nobo bay busque na Cool Squad na San Nicolas, net despues di e rotonde di Filomena College bo bay caminda y nan ta deliver esaki pa bo tambe. Tuma contacto cu nan libremente na 583 6367 y Cool Squad ta cla pa duna bo e servicio. Dòkter Patrick van der Linden ta un cirujano plastico. Ok? Um, i rekonstruktivo. Si abo ke hasi bo sa adjust bo pechonan, paso pa bo nan no ta bon. E ta hasié pa bo. Tambe bo abdominal plastic surgery e por yuda bo kunele. Tummy tuck, breast, breast lift, breast augmentation, liposuction, Um, tur e konan aki Dòkter Patrick van der Linden ta hasi pa bo. Anto bo por hasi un konsulta na 699-0499. Hasta bo kachete, si bo tin dòbel kachete, e ta yuda bo tambe pa oper'é i hasi bo kachete manera bo kier. Primito Pest Control ta e raton matadó, frit paden, frit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. I bai na nan kiosko na Dakota, pariba di Nagico òf tambe na Subway i buska insektisidanan ku abo mes por spuit. E Delta Pup pa karpata, esunnan pa raton ku djaka, tambe pa e moskitonan. Tur esei nos tin loke abo mester pa kore ku nan i tene bo área limpi. 588 4000 tambe ta e numero di telefòn pa bo yama. Kòrda riba e Spin and Win campaign di Carnaval y esey ta di Nagico. Nagico tine pa bo. Kòrda riba e loke ta e Spin and Win campaign si abo tin bo vehiculo, bo propiedad, seguro di entiero, seguro di bida na Nagico e ora e ta masha facil, bo ta kohe e number di polisa anto bay ariba nan pagina di website of Facebook, hinka bo polisa, spin y gana premio manera hasta un aña di gasolin. Tur esei ta e premionan ku nan tin. Aruba tambe mi kier rekorda bo ariba Oxi Plus, Oxi Plus. Na Botica Santa Cruz kumpra haya extra sample. Buska bo Oxi Plus i biba bon. Prevení diabetes bebiendo Oxi Plus. Prevení problemanan di kurason bebiendo Oxi Plus. Tene bo bista skerpi bebiendo Oxi Plus. P'esei bai na botikanan i bo ta hay'é i na Botica Santa Cruz tambe ku extra sample. Island Finance tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, Island Finance ta kla pa atendé ku bo ku e loan ku bo ta buskando. Bo ta buskando un loan pa bo hasi bo konan bira realidat den binti 25, no ta problema. Anto tambe kòrda bon ku nan tin kampaña di karnaval. Bo por gana dos ticket pa parada di lus. Anto bo por djis, mi kier a bisa bo, bo mester. Den e kaso aki, bo loan bo mester bira hasi bira realidat i bo ta partisipá pa gana dos ticket pa parada di lus. Esei ta ku Island Finance. Probechá! Tur loke bo mester pa karnaval, Island Finance ta yuda bo ku e loan ku abo tin mester. P'esei, no lubidá, bai buska bo loan na Island Finance awe. Airtec, Airtec ta keda na playa, patras di Arcoiris Kleuterschool. E tin bo airco tambe na playa y nan tambe ta den nan campaña pisa na cualke momento di aña. P'esey, bay Airtec bay busca bo airco nobo nobo. Busca bo airco nobo di Airtec cu tambe tin su campaña awor aki den e temporada cu nos ta den. P'esey, Cumpra bo airco y na prijs di ganga y nos ta entregu'e pa bo. Y bo ta paga ora cu nos yega cu e airco, 583 9944. Aruba tambe corda riba Kooyman. Ey, Kooyman tambe ta ey pa bo. Con bo laga? Kooyman ta ey cu hopi cos pa bo. E gift cards cu bo ta buscando, e regalo perfecto. Duna e regalo di escogencia cu un gift card di Kooyman. Sea pa drecha algo na cas, pa organisa Kashi of buska dekorashon nobo pa sala, nan por eskohé eksaktamente loke nan kier. E gift card di Kooiman ta disponibel den balor ku abo ta deseá. Buska bo gift card awe na Kooiman ku ta warda ariba abo. Um, laga nos sigui kaminda mi kier rekordá bo tambe riba La Moderna pa kus di pueblo, paña pa henter famia, paña pa tur momento. Esei ta di La Moderna ku ta warda ariba bo. Bai La Moderna trankil, buska tur loke bo mester na paña pa bo bisti, kèts, sapato, sapato pa hende hòmber i hende muhé, sandalianan bunita, shimis, blusa. Tambe bo ta haya saya, bin buska di bo na La Moderna. I kòrda tambe ku na La Moderna e flus pa mucha tambe t'ei. I pa hende grandi, kamisa ku dashi i meyanan pa bo bisti ku e sapato fini, dos florin awor aki pa un par anto di kalidat. Bo probechá riba e ganga. E polo shirtnan dies florin pa un polo shirt. Probechá bai La Moderna buska loke bo mester. Nan ta warda riba abo. Un bintisinko ta e numero pa adultonan mayor. Bo no ta bo so. Yama un bintisinko i mesora nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center, e lugá aki ta kla pa a abo ku ta buskando wasbak pa kushina i pa baño. Bin seka nos aya na Wington. Nos tin tambe muebles, kashi, kashi pa pone den kamber, kashi pa pone den sala. Tambe nos tin pa bo tur loke ta e e sèt di sala, sèt di komedó. Ey, nos a haya modelonan nobo, p'esei mi ta invitá bo, tur kos modelo nobo di loke ta muebles a yega na Wintun, anto nos tin layaway plan, paga poko poko sin interes, un prijs nos tin y nos prijs ta bon, y nos ta deliver tambe. Corda cu parti abou nan tin pa bo tur tipo di weya, tur tipo di tayo, tur tipo di glas, forki, cuchu, cuchara, yega, cos pa warda cuminda, nos tine pa bo na Wintun. Yega un rato nos ta warda bo. Tambe Aruba, mi kier recorda bo ariba candle oil, e miho azeta, butter corra tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil, butter corra tapa preto, bo ta haye den tur supermercado. Tambe cordando bo ariba loke ta Do It Center, corda cu na Do It Center nan tin pa bo tur material pa instalacion di coriente, tur tur e luznan pa paden pa pafo, tur loke ta material di construccion. Bin un rato nos ta warda bo aya na Do It Center y Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas, comestibles, pan, beleg, tambe nos ta bende Carni, nos ta bende fruta, berdura. Yega na Super Do It Center y hasta tin un seccion di paña tambe cu ta warda riba bo. Seccion di paña, paña nobo den style na Super Do It Center. Mane bo drenta na bo man drechi, bo ta haye. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Sorteo di diario Super Four. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwil drenta i den kumpra bo numbernan paso bo gana bo ta kobra sigur i kobra bon. Ecotec, e bakinan grandi pa bo benta sushi ku ta rònt di kas, kosnan ku ta bo ke hasi un limpiesa, bo ke benta material di konstrukshon etc. Laga Ecotec pone un baki grandi pa bo. Òf tambe si bo ta deseá Ecotec por yuda bo tambe ku e bakinan residensial i komersial. Bai Ecotec, gosa di nan servisio. Taco Bell tambe ta warda bo. Taco Bell, Taco Bell. Tei pa bo, kòrda bon ku tucha mars ta Taco Tuesday. Agregá un taco na bo kombo pa solamente un sinkuenta. Na Noord, riba Sasaki. Tambe patras di Korte na Playa na Kinikini Building i tambe na Santa Cruz, bo ta haya Taco Bell. Bai buska bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco i tambe bo quesadilla i bo flauta den kombo of su so. Taco Bell ta kla pa sirbi bo. Fast food di mas barato esun di mas dushi na Aruba. All to Car ta bende bo SUV ku ta na alkanse di bo kartera. Esei ta na All to Car. All to Car ta keda riba LG Smith Boulevard. Einan bo ta haya outonan nobo. Bo por kumpra taira, bateria, delaste un kos All to Car tin pa bo. Bai bishita nan, nan ta warda ariba bo na All to Car. I kampion ku tin bo piská fresko pa bo. Kampion tin piská fresko pa bo. E piská fresko kòrtá nèchi nèchi pa bo saboriá ta na Kampion Self Service bo ta hay'é. Tambe busk'é buska e siboyo pika temperá den su bòter, e banana, e pan dushi krioyo hòrná na kas den fòrnu. Tambe bo ta haya mainta tren pan, bo pastechi, bo krokèt, bo hamburger i bo ham and egg i juice malta refresco i iced tea. Pasa buska bo piská, prepará bo piská pa bo saboriá. Smart System Security tin e alarma i e kámara di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Bo ta buskando kámara di seguridat pa bo negoshi, pa bo kas? Nos tin ei, nos ta instal'é nèchi nèchi pa bo. Tambe na Smart Systems nos tin e alarma i e kámara i nos tin patruya riba kaya ku ta yega mesora si algo aktivá. E juice ta de Impuls. E juice ta bon. E lemon tea grass. Of tambe ginger juice. Lemonade juice. Ginger lime. Hombo, dale koi. E juice nan aki ta perfecto. Dus bon, juice bon e ta. P'esei saborea bo juice de Impuls. Tambe mi ker acorda bo ariba e azeta di de Impuls. Pa hunta na curpa of tambe pa bo cushina cune. Juice, e juice de Impuls y azeta e miho. Um, Aruba tambe, mi kier a bisa bo cu e restaurantan di Wine and Dine tey pa bo. Restaurantan di Wine and Dine ta warda riba bo. Anto nan tin Surfside Beach Bar pa bou di cura di airport. Nan tin pa bo tambe Café de Plaza, tremendo cuminda na Seaport. Ke pasa den Wilhelminastraat, tremendo restaurant, hopi elegante. Dal bo biña, come bo cuminda, net un cos pa bo bay cu bo pareha. Tambe bo por bay bishita den e area di Arawak dilanti hotelnan grandi. Bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, Tango, Fishes and More. Tur ta warda riba bo, esey ta restaurantnan di Wine and Dine. Aruba tambe mi keda corda bo riba loke ta e servicio di Apex. Apex ta keda na Barcadera, na Barcadera, Cement Santo, Pavers, klinkers, tur ta warda bo aya na Apex na Barcadera y ora bo paga nos mes ta bin deliver e cement ke klinkers, e santo y e pavers tan pa bo. No ta problema, Apex na Barcadera ta warda riba abo awe. Um, shownan na Gloria, bo por bay ke muchanan. Of bai ku un persona ku bo ta un amistad, famia. Pasa ratonan dushi. Bai wak bo peliculanan aya na The Movies na Gloria. Tambe pa e muchanan hunga nan tin Stay and Play. Starbucks ta abri fo'i trempan pa bo bebe bo pa bo bebe bo kofi ku bo te. Tur bo ta haya na Starbucks. Laga un bo ke meet ku hende, bin ku bo laptop, bo tablet i bo ta sinti nan trankil, meet ku bo hendenan. Y tambe tin e wifi, tur esey ta disponibel. No unda aya na Gloria. Nan tin Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream y e peliculanan bo por sinta den salanan VIP, pidi cuminda, nan ta trece, bo ta come y wak bo pelicula trankil. Tur esey bou djun dak. Na Gloria pasa un ratonan inolvidabel y dushi na Gloria cu tin Olive Garden y PF Chang tambe pa bo saborea bo cuminda. Nan ta warda ariba abo. Aruba laga nos kuminsá ku e informashonnan ku nos tin. Kòrda bon ku na na Kowloon nan tin awor aki e Valentine's menu, no? Nan tin e Valentine's menu, kòrda bon ku ta pa bo bin kome dia di San Valentino, Valentine's Day Dine In Special. Esei pa bo sinta kome ku bo pareha. Yama nan pa reservashon awe na 582 5959, esei ta e number di telefon. Tambe Betham Bali tambe tin e Valentine's menu, Valentine's menu, ku tambe bo por reserva. Nan tin e lover salad, crab and clam chowder, crispy calamari i tempura, shrimps i main course ta bira seafood boil, e filet mignon i jumbo shrimp, e sesame tofu en E bamboo shoot, nasi rames ku taste of Bali. E dessert tambe tin crème brûlée i sorbet di passion, di yuca cake i lemongrass ice cream. 280 04 40, 280 04 40, yama reserva. Y e premionan awe cu nos tin pa bo di loto ta e loto di dia, por ehempel, awe ta para na e premio di 55 mil. Loto 5, 280 mil. Y esey ta pa djasabra y pa mañan djabierna un miyon 900 mil, casi dos miyon, 1.9 miyon, esey ta e premio. Tambe cu ta bay tin un Valentine's Bingo Special, Valentine's Bingo Special, cu ta diescinco florin, bo por hunga bingo na bo cas y ta bay tin premionan grandi, cinco shen, mil florin, tambe ta bay tin 2000 na wega number nuebe y 5000 na wega number dies. Hunga bingo na bo cas, ta bay tin un Valentine's Bingo Special, Diesinco florin y bo ta gana extra placa. Esaki ta Valentine's Bingo Special dia nuebe di februari. Nuebe di februari pa sincor djadomingo awo. Wak pa bo tambe cumpra bo bingo. Y di mes awe nos ke like and share premio cu e pueblo. Nos ke like and share. P'esey like and share awe pa bo gana premio. Bo ta haya Kaha di serbes Balashi, un ganadó ta bai tin awe. Un ganadó! Kaha di serbes Balashi, Cups di Trempan ku bintikuater ora. Tambe bo ta gana e Grill 21, tambe bo ta gana un un voucher. Bo ta haya tambe entrada pa e Soca Monarch of ta e e festival di e musika di karnaval pa djasabra awo. Bo ta haya Purina tambe. Un pa e kachó, dog chow, i bo ta haya tambe ticketnan di Bingo Aruba, ticketnan di Bingo Aruba. P'esei, probechá, like and share awe, un ganadó ta bai tin di like and share pa e pueblo di Aruba. Esei ta ku Facebook page di 24 ora ku enfoke. No lubidá. I tambe un voucher di Wendy's tambe ta ta parti di esaki. Un voucher di Wendy's tambe. Aruba laga nos kuminsá ku informashon ta tin un aksidente djarason atardi tabatin un aksidente despues di sinkor aksidente riba e kaminda di Cerro Blanco un outo Hyundai Accent y un brommer tipo Scramble cu lo cora tabata envolvi. Nan a dal den otro y e investigacion a cuminsa mesora. E auto, segun mi por a comprende, e auto a haci un U-turn y net e brommer tabata biniendo. DJ Oz tabata riba e brommer aki. Anto el a accidenta. DJ Oz tabata biniendo riba e brommer aki. Anto el a, e auto a traha un U-turn. Ni maske cu DJ Oz a purba di desvia, asina mes el a bin dal den e e auto cu a traha un U-turn. Un chauffeur Hulandes Europeo tabata cu e auto, e no a paga tino y a traha un U-turn net ora cu e brommer tabata biniendo y e brommer ta dal den e e auto cu e persona DJ Oz a keda herida y a wordo transporta. Nos a desea un pronto recuperacion. Tambe tin algun preokupashon. Tin vários habitante ku a ekspresá nan inkietut den e área nobo na Montana, Dakota, serka dje kaminda promé ku yega PriceSmart bai nòrt. Riba e ruta aki, nan a pone un polis drumí i un otro mas bani meimei, pero mas dilanti e ta sigui peligroso. Komparando e kaminda ku un pista di drèk, E velosidat eksesivo di algun shofèr a kousa mort di vários maskota i ta generá miedu serka e habitantenan. Ta atvertí esunnan ku ta transitá den e zona pa sea alerta, ya ku hopi ta kore outo manera loko i sin prekoushon. Kualke deskuido por proboká aksidente i daño na vehíkulo. E komunidat no ta komprondé pakiko Departamento di Obra Públiko a instalá dos polis drumí Riba e puntonan ya menshoná, pero no den e sektornan mas peligroso. E habitantenan tin miedu ku ya ku e shofèrnan ta pasa dal maskota i nan por pone bida di kualke mucha na peliger si nan mester krusa kaminda. Esaki ta un petishon spesial di esnan ku ta biba den e área di Montana. Tambe e tráfiko e tráfiko den e serkania di Kolegio Conrado Coronel a konvertí den un problema di tur dia. Ariba e imágennan por mira observá un boutique hotel i vários outo mal pará, ok, strobando e kaminda i kousando un kaos mainta trempan. Esaki ta provoká fila largu di outo i retraso pa e studiantenan ku ta purba yega skol na tempu. Fuera di esei, den e mesun zona, Tin un chubato stashoná nèt dilanti di e skol, okupando gran parti di asera, strobando asina e paso di e peatonnan. Esaki ta representá un gran molèster kombiná Ke tráfiko kaótiko strobando e pasada di hende hasiendo e situashon mas kompliká ainda. Ta di spera ku e asuntu esnan enkargá tantu di Boutique Hotel komo di Chubato tene kuenta ku tin mucha ku ta bai skol i mester di kaminda liber pa nan por yega skol na ora i den e kaso di e Chubato pa nan por eresé nan lèsnan den ku tur trankilidat. Despues di skol por hasi trabou òf durante fin di siman ku no tin aktividat eskolar. Pa loke ta e Boutique Hotel ta bon pa atendé ku huespednan ariba nan manera di stashoná nan outo i no na un manera desordená i si no tin liña pintá no ta bon. Lo ta bon idea pa hasi esaki pa asina por akomodá e outonan di un manera sivilisá. Esaki ta informashonnan ku nos ta hayando na es momentonan aki. Tur kos ta mustra ku mañan ta bai tin e dos formadónan ta bai di bishita na gobernador. E dos e dos formadónan ta bai sega gobernador pasobra mañana ta e fecha, pero mi ta kere den mesun momento nan lo sali i duna Aruba e notisia ku pa hopi dia ta wardando riba dje ku nan a keda kla ku e kompartishon, e repartishon di karteranan òf ministerionan tantu pa futuro komo tambe pa avp. Tur kos ta mustra ku mañan na momento ku nan sali. Mi ta kere a rèk esaki pasobra mi ta kere Gerlin lo tabata deseá di ekspresá i trese esaki dilanti ariba un fecha ku kisas p'e ta un fecha inolbidabel i e lo bira un fecha inolbidabel p'e, p'e no lubidá e fecha aki. Pasobra mañan shete di febrüari Gerlin Cruz ta di fiesta, e ta kumpli aña i ta p'esei Probablemente el a bisa ku dia shete, el a keda bisa dia shete, dia shete, ku dia shete, ku dia shete di februari e sita ta ku gobernador i probablemente ta p'esei e lo ta alargá esaki pasobra e ta kumpli 38 aña mañan djabièrnè. 38 aña, shete di februari i ora ke sali e lo duna Aruba e notisia aki komo un regalo unda ku huntu ku avp nan a keda kla ku e repartishon di kartera I na momento ku nan keda kla ainda e no ta kla pasobra despues nan ta bai over e ora ei na sinta i atendé ku e plan mes di gobernashon pasobra awor ke nan a repartí kartera ministerionan tantu esun di futuro komo esun di avp i djei nan ta bisa kiko ta e kartera ku nan a haya i lo bai over riba e plan ku nan lo sigui kuné ku ta e plan di gobernashon pa loke ta e gabinete nobo di avp ku futuro. Pues e informashonnan ku nos ta hayando ta ku mañan i nos lo bai trese esaki tambe pa e komunidat di Aruba, e reunionnan, despues dje reunion kon tur nan a keda kla ku e repartishon di kartera. I mañan ta dia ku Gerlin ta hasi ai, ke mañan si ta bon, Gerlin mester trit tambe. E no por bai seko, ke Gerlin mester manda un trit i kòrda riba Alá pasobra trese dòbel trit pa Alá pasobra Alá ta kome i bebe hopi kidenan i p'esei no lubidá ariba djele. Pa loke ta un otro informashon, Mike de Meza, ingeniero, a bisa ku mep no por kritiká invershon den energia alternativo. Awel, esaki ta loke Mike de Meza a trese dilanti durante un entrevista ku nos tabata tini. Energia alternativo ta algu importante. Di otro banda, mester bisa si ku na Merka, Donald Trump a eliminá tur kos. Donald Trump a disidí ku esun ku ke bai di energia alternativo, Be my guest. Pero ami ku ta un hòmber grandi bieu kaba, ku no tin muchu tempu, kisas mas di bida, no ta interesá den esei. Ami ke mira desaroyo i el a firma e akuerdo, firma su konan ke mester firma, unda e ta bisa nos ta dal bai ku tur otro plannan ku nan kier eliminá ku no tin djaber ku energia alternativo. E ta kla pa sigui perforá, e ta kla pa sigui traha mas vehíkulo di gasolin ku diesel, etsetera. E si no ta gefe dem ku energia bèrdè i ta dal bai ku tur loke e tabata tin den henter su bida. I asina el a firma diferente akuerdo, kosnan ku tin pa ranka sali i kontinuá ku otro kosnan, proyektonan i si ta e no e no a pone un stòp na energia bèrdè pero a kita loke tabata e intenshonnan di eliminá otro tipo di energianan, por ehèmpel gasolin, diesel etsetera, ta dal bai ku esakinan, esei ta loke tabata e e e proyektonan, pero na Aruba. Ketu bai nos tambe ta focus ariba inversion di energia alternativo y Mike de Meza a comenta ariba esaki durante e bishita den Parlamento. Un nota ku mep awe menshoná tambe e hecho ku e úniko invershon ku nan ta kere ku ta kuantioso di nan opinion tabata ta pa energia bèrdè, energia alternativa, e windpark na Vader Piet ku avp tur su esfuersonan ku a hasi entre 2009 pa 2017 no tabata surpasá e invershon ku e gabinete Nel Oduber a hasi e tempu ei. Esaki ta un ponensia korekto? No, e ta asina ku mi ta kòrda entre 2005 pa 2009 mi mes tabata den oposishon. Ta masha hopi diskushon nos tabata tin ku kabinete Nel Oduber kuater segun mi. Ku mi ta kòrda señor Nel Oduber mes a chercha den un konferensha di energia ku mulinonan di bientu ta hasi hopi boroto, hendenan no por durmi anochi, no ta interesá den esei. Danki Dios ku web si tabata tin ohido pa esaki i web a sigui e direkshon ku nos a mustra ku nos ta bai den dje i a tuma e desishon e ora pa bai invertí den esaki. I ironia di bida ta ku bo ta mira ku nos mes den gobièrnu tabata esun ku mester a inougurá e planta aki ku tabata esunnan ku tabata pusha pa esaki. Despues di esei nos a hasi un skala di proyektonan riba energia di solar, e parke di mas grandi ku tin na Lago Heights, bo sa, na Cerro Colorado, den Caribe, den full region. E parke masha grandi mes ku nos tin na aeropuerto tambe, pero hopi proyektonan, hopi skolnan manera Abraham de Veer, Filomena College, Kudawecha, tur e skolnan ei a haña solar panelsnan, YMCA, tur esnan bo ta mira e direkshon ku nos a duna den esaki, komunidat a kuminsá invertí den esaki, komersio a kuminsá invertí den esaki, e splikashon ku nos tabata duna na e skolnan kon ta kambia di e mentalidat bai den e direkshon aki ku ta nesesario mundialmente i huntu ku e muchanan di skol nos a pasa nos tabata tin e programa huntu nos ta spar pa bai na kasnan splika duna splikashon den esaki enfin hopi trabounan na web mes a kambia e mentalidat kompleto tabata tin proyektonan manera flying wheel ku tabata tin baterianan spesialisá enfin direkshonnan ku nos mester a bai nos a wòrdu rekonosí komo Aruba. Mundialmente, na Merka sigur, na Europa tambe, mundialmente. Lastimamente mi tin ku bisa ku tabata partido mep mes a protesta grandemente kontra e proyekto na na Noord, Urirama. Por sierto esaki lo tabata tin un impakto sumamente grandi. Nos tin e sifranan i nos lo demostrá esaki na pueblo tambe. E kantidat di plaka No solamente cu Aruba lo por a spaar, pero e cantidad di placa cu cada consumidor di Aruba por a spaar durante e ultimo, ban bisa, dies añanan, si e proyecto aki lo a sigui. E ta e ta un lastima cu pa razonnan politico a bay contra esaki. Bo por a mira cu Corte den apelacion mes a duna, a tuma un veredicto awor aki y a duna e hindervergunning pa e desaroyo na na Urirama por tuma luga, pero en fin, ora Kabinete Evelyn Wever Croes a sinta, uno i dos, a boikotea tur e proyektonan aki, a para tur e proyektonan ku web tabata ehekutá, Elmar tabata ehekutá, i awor aki achteraf nan ta bisa si, pero nada no a wòrdu invertí. Nan a para tur kos i awor aki bo ta skucha nan ta bisa no, si nan ta den gobièrnu, nan si ta bai Ehecuta proyectonan asina aki, pero pa shete aña largo ni un panel solar extra nan a pone. Dus mi ta kere partido mep mester ta esun sigur awor aki cu mester keda keto riba e topico aki, pasobra un cos nan a demostra cu nan tabata completamente contra proyectonan di energia alternativo y nan a sabota, laga mi pone asina aki, tur e proyectonan cu tabata in the making pa hiba Aruba na un sostenibilidad mas halto. Imagina bo cu Corsou tabata wak Aruba como un ehempel na momento cu nos tabata cu tur e proyectonan aki bezig, cu na binti binti nos por a yega na shen por ciento, awe Aruba ta na no mas cu 14%, 15% y awor ki caba Corsou ta na 68% di penetracion di energia alternativa. Anto pa colmo ehecuta door di Rubiano ingenieronan. Ku mester a bai for di e pais aki paso nan no kier a traha bou di gobernashon di mep mas. Na Kòrsou ta nan ta ehekutando e proyektonan aki. 68 porshento di penetrashon kaba. Di Aruba awe lo por tabata muchu mas ke esei si no no ta na 100%. Dus partido mep mester keda ketu ketu riba e topiko aki. No, nan a papia hopi, nan a hasi nada. Bo tin rason si, Mike de Meza. Mike de Meza ke ben toontje lager. Nan pone ni un panel solar, brother. Nan sa di kooi to, ruman. Increibel. Nan sa unda nan kara ta para. Ken bo ke pa handle panel Nan solar? bin ku nada. Ta tin plan. Ora ku nan a bin, nan a disidí ku ta ban pone mas molin di biento. Evelyn a bin hunga santo, anto bai para na kapèl i bisa, e ta bai stroba, e ta bai stroba. Anto ku un par di hende tambe ku, anto despues nan ta keha ku koriente ta karo, ku no tin koriente, koriente ta bai. Sigui asina. Anto wak bo no hasi nada. Y coriente ta Shete aña mas- largo. Pero nan a bin cu- nan, nan a, a laga si pa e, e, e CWR cera un deal cu LNG via web. Anto e CWR den em, John G. Emanstraat. Segun mi lati bai un otro skol ku nos. So, Mikey Laclay na La Salle Colegio siña nos ku W ke men W na ingles. Pero lati bai un otro skol ku nan bis'é ku wey ke men wi. So nos a siña CWR, pero lati bisa nan CWR. E language translator di dje a faya mane pa Google bisa. Translate. Anto el a el a mane el a mix den hulandes ku ingles. Magina bo un hòmber ku sa ingles ta firma bo un kontrakt ku un NDA, Non-disclosure agreement, niun hende no por papia riba dje. Te awe nan por papia riba dje. Glenber ta bira ministro, e ke men ku e lese, e sa. Niun hende, niun ministro no a lese. E único ku sa ta CWR E office. CWR so sa. Anto nan ta representa web, utilities y de bes en cuando e compania tambe. E koe den cualkier ley ta conflicto di interes. Pero pa gobierno di mep tur cos por. Te ora bin un gobierno nobo investiga nan ta Y pesey. mester worde investiga. Ta pesey nan tur tin miedo di formacion pasobra nan ta hole cel. Y y y y mescos ke claim ambiental di di Setco cu nan a bay cune treshe miyon pa ken pa ken limpia awo tin placa e surplus e menta yega pa limpia lugar ey. Anto plus esun aki te awe LNG un pone ni un schroef ariba e lugar aki. Y segun mi nos amigo Geoffrey Wever tampoco un steun e proyecto aki pasobra e tin cos cu e mester firma y segun mi e me a bisa nos cu e no a firm'é. No. Y e lo no firm'é tampoco. Ma neem di brat am ten cu Geoffrey Wever ta den gobierno. LNG por sosega. LNG por sosega trankil y CUR lo keda sin cobra pasobra Geoffrey no ta coopera. No, mi ta kere Siwi Arce ta cobra. Ah, bon. Bon, el a cobra adelantá. E cobra LNG, mi no sa. El a cobra adelantá, pero mi se pay back, so e proyecto no bay door. Pero ya, Ainda. tin bia. Pero cada bia e gobierno ki ta reaque, no? Caminda, nan ta haya un, mane, bo tin un deadline pa bo cuminsa. Y nan no ta cumpli, cumpli cu e deadline. Anto, varios ocasion, ya e gobierno aki a, con e alarga. Alargué, aplacé, reaque. Reaque y conta cu seis luna mas, seis luna mas, seis luna mas. Mientras tanto, prijs di gas ta keda bay te dak cu hasta Arugas ta grita. Awor sa kinan ta bin cu proyecto Arugas cu gas pa Aruba, LNG. Liquid, liquid natural gas. Juist. Well, ban wak. Pero, viniendo back un rato, ariba Geoffrey Wever, el a bisa cu, hombo, den ter e problema, den ter e desaroyo aki, a ta sinta ahí na, den, den parlamento, na banda di señora Pita. Portugués, Maria Pita, portugués ta, hende nechi. Hende nechi, portugués sabí. E único, mayoria portugués na Aruba ta sabí. Na hasi un excepción, do na laga mi steki lidia kuné. Tende, anto e ora ei, em, Joffrey ke men ku ambo, mi partner nobo ta basta crítico ariba mi. Anto, e di ku e AVP ta crítico. Ah, segun mi gai baha duro ke mi, Wendrick. Ah, Wendrick a baha duro. Ah, bon, bia pasa caba el bisé si bon ta ko, bo ta parti Wendrick a bisé si bo ta parti di e problema, bo no por ta parti di e solucion. E ora ei, awor ki nan ta hunto den e barco, anto e ora ei por ta, e ora. Anto hasi bon bek. No, Wendrick ta bai siñ'é con ta e parti pa hasi bon. Bo komo de? Wendrick e ben, e problema no ta ora di pleitamento, e dushi ta ora di hasi bon, of no ala? El a invité bin wak kon e sol, kon ta hasi solushon. Juist. E di bin un rato, bin wak e solushon. Ke men awor ki futuro, ke men Wendrick di avp lo bai mustra Geoffrey den un gobernashon nobo, e avpfut. Av, avp futuro. Of futavp. Bisa cosa pa yam'é. Pero con tal cu e homber di ke gainan ta critico. Pero laga nos scucha un rato. Mihó critico cu keto, no? Pasobra e prome reunion. E fraccion di avp tabata hopi keto. No, Ya tin critica, dame mo esa, critica nan, Y ainda tin mas no Wendrick no gusta, no? El a sali bisa cu un medio di comunicacion, no, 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 Wenchi, aki no ta un medio di comunicacion. Binticuater ora a bisa cu bosnan a sali malo. Awel, mi tin cu bisa, mescos cu nos a critica bosnan e prome reunion, cu por di full e fraccion di avp ta den, den, den silencio mode, e ultimo reunion aki cu Geoffrey, Mi tin ku elogiá Wendrick Cicilia pasobra el a perform hopi bon. El a sali, el a papia bon i el a duna, aunke Geoffrey ta su partner, posibel partner di koalishon, se no a firma ainda pasobra ainda Mike no por kumpli ku e diesocho petishonnan di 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 Gerlin. No, pero mañan, mañan, mañan Gerlin ta trese un regalo pa pueblo, pasobra 100 aña, no? Mañan ta 100 aña, no? Sí, 38 aña. Awe Brian a bisa papia en chave cabo. Eso. Blunder, te na Hulanda la si fout we, pero anyway, No, pues el a corre de che. E ora ta dilanti, no? Si, na Hulanda e ora ta dilantá. El a, e kier, e kier ta e promé pa felicita Gerlin, loke ta un dia promé. Ta mañana ta, ruman, tranquilo, No, pacienshi. mi ke men, suave, Hombre, no suave ke, manera, suave mi. ke chupamento si. No, hombre, suave, hermano. Yo no enamorado di asina aki, bro. A rato, para den fila. Bisti bo uniform. Para den fila. Bo mester tin strepi, hermano. Si bo no tin strepi, bo no tin chance. Ta mucho bo ta. Sí, mucho bo ta. Pero en todo caso, eh, mester menciona cu ayer, anteayer, den reunion di cu Geoffrey Wever y, y Parlamento, eh, Wendrick a duna e bon tegengas y el a papia hopi bon tambe. Ke men no stay pa critica y no stay pa elogia. So, bo spanta Awo, bia, bro. mi ta spera Bo si. spanta? Ah? Bo spanta? No, mi ta spera cu e fraccionnan den Parlamento turno, no avp so, mep, PPA y di Futuro keda mes skerpi. Si no, nos ta bay critica bosnan. Pasobra tin tur, ah, ta e, e, ta Speed cu Patrick ta haci trabao di oposicion. No, nos haci'e mas. Nos haci'e shete aña. Awor nos ta bay wak pa bosnan haci trabao. Y ora Parlamento faya, nos ta bay ataca Parlamento. Pasobra ora gobierno bin Staten, mi amigo Andin Baker semper siña mi, pasobra Andin tabata tabata ataca Arthur Dowers den dia, anochi mi ta tropena ke pasa, mi ta bisa pero hermano bo bati bo bati mi brother a mata we, e di ku mi pero hermano ta parlamentario mi ta, un ta na floresteria mi ta traha, mi por tira flor p'e, anto e koe a keda den mi kabes, Andin Baker siña mi, te awe, esei ta un ròl ku nos tambe a tuma. Mi amigonan tin bia ta bisa mi kon bo por sali anochi ku un parlamentario enton mañan merdia bo ta atak'é den enfoke. P'esei ta mi trabou. Anochi ta otro ko, e ta amigo, pero den dia. Anochi ta albetro. Den dia mi tin ku hasi mi trabou. Bo ta komprende? Mi por sali anochi ku mi amigo Yonchi, dal betro kuné, den dia mi pasa den verboden, e ta klaba mi un but, pasobra e ta polis, e su trabou. Awor mi trabou ta kinan. Anto nos trabou no ta pa tira flor. I e parlamentarionan tambe tin ku siña esei. Ora gobièrnu bin ta pa bosnan supervisá nan, pa bosnan kontrolá nan i tene nan skèrpi. Ni ku ta bo partido. Ke men avp bo tin ku tene bo gobièrnu skèrpi. Futuro bo tin ku tene bo gobièrnu skèrpi. Hasi nan pregunta, hasi nan kai hòt. Pasobra esei pueblo ta verwagt di bosnan i si boso no hasié, boso ta bai haña problema ku pueblo. En todo caso, ya caba Geoffrey Wever a sinti e prome señal ora Wendrick a tene skerpi den parlamento, el a bisa nos den un entrevista cu e ambo e parlament e parlamento aki ta basta critico. E parlamento aki? Si. Ok. Preguntanan di avp, Tòg wèl skerpi un poko krítiko a sorprendé bo awe, mirando ku ta negoshando ku un eventual koalishon avp Futuro? A spera esaki kisas? No, ami mi no a experiencia nan como como skerpi. Mi ta kere e e miembronan di parlamento tin un tin un tarea pa haci pregunta y mi ta kere e ta al contrario. Mi ta kere e ta un hopi bon señal cu cu si acaso yega nan coalicion cu avp cu bo tin un bo tin un parlamento cu ta cu ta critico tambe, cu ta cu ta haci su preguntanan, cu no ta djis tuma un presentacion di un minister anto bisa voor, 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 pero cu ta critico y ta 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 trece e dualidad, dus cu bo ta haya toch un parlamento activo. Dus mi ta actually kere cu e ta un bon desaroyo. Bo ta wak awe tau ta tin den mi concepto un un bon interaccion entre tur e miembronan, e e diferente miembronan skerpi por taf preguntanan al caso, tambe di fraccion di mep. Pero mi ta esaki ta parti di e trabou. Mi ke men nos no por kere ku e trabou ta un ku bo ta djis bin konta un storia i tur hende ta bati man. Bo tin ku defende bo mes, bo tin ku splika i i e concernsnan di e miembronan di parlamento ta valido tambe. Dus hopi di e puntonan ku ta wòrdu tresí dilanti ta ta ya semper despues di un reunion asina bo ta reflekshoná. Awor e mes ku e direktor di departamento di asuntunan ekonómiko nos a Nos a kombersá un rato di sierto informashon ku bo ta wak mas i mas e parlamentarionan ta bira krítiko, nan ta bira, nan kier mas detayes, mas sifra, mas onderbouwing. Anto, ya, bo mester, bo mester purba di di keda hasi esaki i m'a bin desde un inisio hasi esei, purba di, bo sa, di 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 mustra ki impakto ta di kada desishon, perkurá pa bo tin bon data, bon onderbouwing. I mi ta kere ku mester definitivamente kontinuá ku esaki i bo ta wak ku e miembronan di parlamento tambe ta deseá esei. Dus pa mi e ta un reunion ku ya mi ta kere ku ta parti di trabou. Señor Cecilia a menshoná algun punto tambe di kual ta señor su maneho. Ta mira ku tin middle ground den esaki? Kon a eksperensiá? Pasobra el a pone un ful un diferente puntonan entre otro lokual ta energia mas aksesibel lokual ta e parti di transisionario i asina aki tambe otro otro temanan. Tin middle ground? No, definitivamente. Señor Cecilia ta tin un par di bon punto awe. Ta primer bia cu mi a wak activo den Parlamento y ta ta tin bon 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 puntonan. Mi menciona esey tambe. Un di e puntonan cu mi a keda sorprendi positivamente, por ehempel, referi na e hecho cu nos a pidi Hulanda yuda nos cu un un e bepaling di e armoedegrens. Hopi biaha nos ta papia di pobresa na Aruba, pero nos no sa kico esaki ta nifica. Pasobra nos no tin un definishon di pobresa manera ke mester ta i nos no tin e kapasidat lokal pa hasié den sentido di manpower, konosimiento i nos a pidi Hulanda den kuadro di landspakket pa hasi esei ami huntu ku Minister Chong i nos a haya esei aprobá i señor Cecilia a menshoná esei punto kiko status ta dus bo ta wak ku e interes ta ei pa pa topikonan ku tin di interes mutuo a papia di di renewable energy i puntra mi vishon den esaki i mi a bisa ku ya mi semper a a bisa i a para pa pa desaroyo di di energia renobabel, pero mi a bis'é tambe ku mi ta kere mas den e palabra transishon di energia. Mi kere ku nos mester enfoká riba e transishon di energia i perkurá pa e transishon di energia ta unu inklusivo. Esei mi tabata falta hopi bia den e e narativa di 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 renewable energy, bo kier pa tur hende por partisipá, bo no kier solamente personanan ku tin Modo sufisiente ka bo por kumpra solar panels òf por lease solar panels i redusí nan gastunan di koriente, pero bo kier pa esnan di ménos rekurso tambe haña akseso. Anto ora bo tin ku bin ku programanan di supsidio, mas solar panels riba skolnan, por ehèmpel pa bo redusí bo skolgeld, bo aircogeld. Anto esei ta kosnan ku mi ta kere ku e gobièrnu nobo mester enfoká riba dje. Dus mi ta kere, al met al mi ta kere un alineamento, pero no solamente ku señor Cecilia, mi ta kere tur e otro parlamentarionan tambe a trese puntonan di di ku ta preokupá nan i i mayoria bia ta kosnan ku ta preokupá nos tambe i kosnan ku nos ta trahando riba dje tambe. Dus e no ta nada nobo, pero hopi bia kosnan ta tuma ta tuma tempo i i Ta ta un go pasei bo mester tin kontinuidat di gobernashon. Ora tin bon proyekto, otro gobièrnunan tin ku sigui ku esei. I awe por ta tabatin miembronan di parlamento, por ta por ehèmpel di frakshon di mep, ku tin proyektonan den den preparashon ku ku tambe mester haya kontinuashon. Si nan ta proyektonan positivo, bo ta perkurá pa nan haya kontinuashon pasobra si no trabou ta bai benta afó, plaka ta bai benta afó. Dus esei mi ta kere ta keda ta keda importante. Señor de Meza tambe ta ta critico riba locual ta e aumento, e ahuste di locual ta e prijs di gas y butishi di shen liber. E tabata recomenda pa haci kisas otro, entre otro hinke den prijs di accijns di gasolin, bin cu otro alternativanan na lugar di djis hinka esaki den e cartera di pueblo. Con señor Wever ta interpreta esaki? No, mi ta mi ta mi ta kere den den por ehempel Mirando tambe e desaroyo ku ta bai tin riba den e merkado aki, den por ehèmpel den ku un struktura di supsidio, un struktura di ayudo pa esnan di ménos rekurso, pero esei no ta, esei mi a splika señor de Meza tambe, no ta kuestion ku no tin e interes òf no ta trahando riba esei, pero ta algu ku no ta toka mas e gobièrnu aki pa pone den pone den ehekushon pasobra bo tin bo tin bo tin bo mester di aprobashon di parlamento. Bo mester un aprobacion di parlamento y y ya esey ta un cos cu ta tuma su tempo, bo mester tin bo begroting etcetera. Dus ta cosnan cu nos tin cu bay traha riba dje y ya ta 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 mi ta kere tin alineamento den esey tambe. Señor Wever, por ultimo nan e menciona cu pa bo ta parti di e solucion bo no por ta parti di e problema. Con señor Wever ta mira su mes awe? Wel, mi ta kere ku tin un kombersashon andando i as a matter of fact mi a bisa señor Cecilia esei tambe den den nos promé kombersashon. Mi a bisa ya kon mi por ta parti di solushon si mi ta parti di e problema. I ya nos a tuma e sportief, el a bisa mi ku ya e ta kere ku pueblo endorse e trabou pa e motibu mi a haya 1900 voto i mi ta kere ku tin sufisiente alineashon pa por stem af un beleid nobo. Dus mi ta kere esei esei mester ta mester ta posibel den bon dialogo. Mi ta kere tur hende ta profesional, nos ta wòrdu asistí dor di profesionalnan i na final di dia mi ta kere nos tur tin e e mesun objetivo ta yuda Aruba bai dilanti. I esei ta politica, tin ora bo ta ya bo ta bisa algo awe, mañan por ta bo tin ku nuansere, bo tin ku bo tin ku bo ta haña bo critica, bo tin ku deal kuné. Si bo no kier ta si bo kier ta den e trabou aki bo mester por deal ku esei tambe. No tur ora ta fácil. No tur ora ta agradabel, tin ora desishonnan ku bo tin ku tuma manera esun aki di gas awor aki no ta agradabel pa mi persona pasobra naturalmente bo no kier, naturalmente bo ta komprendé e doló i e impakto, pero mi ta spera ku pronto kulminá un proseso di di formashon ku por bin ku un un manera pa mitigá esaki. Tera e futuro ta keda fértil. E futuro ta sumamente fértil. Danki. Esei ta pues palabra di Minister Dimisionario Geoffrey Wever kombersando ku nos aki na salida di Parlamento pa lokual ta un enkuentro públiko ku a tuma lugar relashoná ku e desaroyo ekonómiko. E Parlamento a hasi vários pregunta. Frakshon avp awe kontrario na lokual tabata siman pasá tabata hopi mas mondig. E parti frakshon mep apenas algun miembro a logra haña chèns debí ku ya a stipulá ku e reunion mester a kulminá promé ku kuator i mei di atardi. Nos reportahe ta sigui aki for di Parlamento di Aruba. Marco Espinosa for di Parlamento. Manera ta bisa, si e promé reunion avp haña un onvoldoende, awor ki si nan a manera shape up, nan a nan a kuerde. Un hende mi ta kere Benny lo bai of Dowers duna nan poko kuerde pa nan por hasi pregunta i nan por sali i papia. I awor i Marco hasi pregunta na Minister Geoffrey Wever riba e debate, pero por si las moscas ba lubida, a la tei pa corda bo kico Wendrick a bisa Geoffrey. Nos ta sigui cu nos vision di percura pa bini un maneho di alivio. Minister, bo tabata tin tres aña y mei tempo pa bo por atende cu e retonan grandi cu nos pais ta enfrenta. Bo no a hacié. Bo tabata tin e posibilidad y autoridad den bo man pa bo por stimula cambionan positivo pa stimula e forsa di compra di nos hendenan cu ta gravemente afecta na e momentonan aki. Y nos ta di concepto, si bo ta ta parti di e problema, bo no por ta parti di e solucion pa nos pais. Duro, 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 duro. Asina, asina la zona e dia di e debate nacional ora Wendrick a bisa Geoffrey Wever, si bo tabata parti di e problema, bo no por ta parti di e solucion. Ante ori, e ori, bo ta bai comprende mi ora cu defunto Watty Vos a siña nos, Wenchi, speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Pasobra ata bo ta bai sinta den un ministerraad ke mesun Geoffrey Wever aki, ku bo a bis'é ke ta parti di e problema i por ta parti di e solucion, Ata bo di soluciona cune. Esey ta politica. Adi Thijs a siña nos, politica ta cruel, ruman. Awel, ta den e crueldad ki nos ta awe, ora cu nos ta na, na drempel di un gobierno nobo kinan. Segun mi a Pendiente. cay den un gracht. Ke esey? Eh, Adi. El a haci kico? El a cay den un. Den un gracht. El a cay den un gracht. Mi tin dicho masha dia, ta manera perdi. P'esei mi, Fe dia 4 di januari. Si bo topa Adi, check si ta si tu kos ta oké ku Adi Thijssen. Of el den un trein ku no stop, el a sigui kore bai otro. El a pega soño di e trein, trein yega te Italia. 4 di januari nos a pidié un afspraak pa nos por entrevist'é. Pero te awe e no por kontestá. Nos ta pendiente pa bo, Adi. Pasobra si bo ta wardando pa Mike Eman yama bo pa bo keda ministro plenipotenciario na Hulanda, lubida. Lubida, hermano. Segun mi e that ship has sailed. Entretanto, shownan awe, mi tin ku bisa bo ku nos a yega kaba dia seis di febrüari. I aunke ku ta un dia komun i koriente den nos kalender, pa nos, pa Aruba, e ta nifiká dos luna despues ku henter e pueblo aki a bai urna elektoral i a depositá nan voto i a ekspresá kiko ta nan deseo pa e siguiente gobernashon. Seis di desèmber pueblo bai urna elektoral, nos a yega seis di febrüari. Dos luna pasa y unda nos ta? Nos ta para na e meun cruzada. Nos tin un avp y Futuro cu a firma un letter of intent, un documento caminda nan ta expresa cu nan lo por eventualmente bay traha cu otro. Dos luna pasa, ainda Aruba no tin gobierno, ainda tin un rekmenti kakiña, ainda esun ta pidi mas, ainda e otro ke duna menos y ainda pueblo ta wardando. Pero mientras cu pueblo ta wardando, dos luna pasa, entre tanto tur loke cu mep no kier a duna pueblo prome cu eleccion, pasobra prome cu eleccion nan a bisa cu no tin forma, no tin placa, no por. Despues di eleccion riba un diesshete di december, cu ta diesun dia despues di eleccion, Conseho di Ministro a tuma e decision pa explora, pa exonera pensionadonan pa no mester paga remedi riba e positieve lijst mas. AZV ta trahando riba e implementacion. No, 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 no. Dangui Oduber, mi amigo Dangui. Bo tin ku papia manera bo tata siña bo, manera un homber, anto bo tin ku para pa bo kos. Dangui Oduber, abo a bisa, check bo pon e post pa mi di december ala, post bieu. Bo mester tene den bo file. Dangui Oduber, abo a bisa na december, bo a bisa mi mama, mi mama Maria pensionado, bo a bisa señora Mercedes, mama di Speed pensionada, Bo a primintí nan, mi ta kere bo a primintí bo tata Nel i bo mama Glenda tambe, nan tambe ta penshonado, meskos ku mi mama i su mama. Bo a primintí e penshonadonan ku dia promé di febrüari bo ta kita e kos ei. Esei bo a primintí, ruman. No bin bisa wo ku Edwin Jacobs un kumpli, ku Edwin Jacobs ta lat, ku Edwin Jacobs ta biaha hopi, no tin tempu pa atendé azv, ku azv ta fout, ku ken ta fout. Abo, Dangui Oduber, bo a primintí e penshonadonan ku promé di febrüari bo ta eliminá pago di e positieve lijst, e eigen bijdrage, ku kada penshonado tin ku paga ora nan bai buska remedi. Manera mi señora mama ku mester buska remedi kasi tur siman, e tin ku paga su mes. Pasobra abo, Dangui i e gobièrnu di mep a kita remedi di nos penshonadonan. Bosnan di mep, un ta un ta Gerlin Cruz, un ta Mike Eman, un ta Otmar Oduber. Dangui abo ku Evelyn a kit'é. Mester bis'é, mi ora di elogiá bo ta elogiá bo i ora di kritiká bo mester kritiká bo. Bosnan a kita remedi di nos grandinan. I abo a bin primintí ku promé di febrüari bo ta kit'é. Bo a bisa esei den desèmber. Mi hopi bo me chèk pasobra ora a laha ñe notisia kaba. Bo a bisa promé di febrüari bo ta kit'é. Awe ta dia seis di febrüari. Ayera hende ta manda speed message. Ayera grandinan ta manda speed message ku nan a bai ayera. Kua botika trobe bo te kòrda? Kòrda un botika, spiti ni. Anto botika bis'é, Azv un kambia nada, señor. Señor tin ku paga, òf señora tin ku paga. Ayera dia sinku, bo no a kit'é. Bo sa dikon bo no a kit'é? Pasobra bo no a regl'é, bo a gaña e pueblo. Bo a gaña e pueblo. Esei bo a hasi. Anto e kos ei bo lo por hasi na aña binti 25. Pueblo no ta tum'é. Pueblo, tu e ta esaki ta meun storia ku ta konta pa Mike Eman. Mike Eman a bisa ku ta bai duna shete shen forin di aumento di penshon. Bo Pa tin pa tur hende no bo tin pa para p'e Mike. Bo tin pa para p'e. Pasobra esei ta un promesa ku bo hasi den kampaña. Bo no por bin awor bisa no bo sa awor mi wak e sifranan bo sa awor ki mi no por. Pasobra bo ta bai haña e pueblo riba bo i bo ta bai haña nos mes riba bo. Bo a primintí bo tin ku kumpli. Esaki, esei ta no claro, Alá hañ'é. Boso no ta tin confiansa den Alá, e t'ei. A te aki pa bo, Dangui. Wak kiko bo mes a pone pa despues mi ntende ku ta binticuatro ora a saka kofe contexto. So Alá ta un homber manera defunto Benny Nisbet, e ta un homber bon documentá. I anos, anos ta hende ku nos mes un ta bira malu ke men nos no ta bai botika pasobra kos nos kier nos mes ta paga, pero e grandi no. I nan no a lubida. Ami ta kòrda medio koki. Awel, anos si, ah, ma tu sa bo. Awor nos ta haya e. pueblo riba nos lomba. No abo. Diesshete di december 2024, diesun dia despues cu bo bay, cu pueblo a vota contra mep den eleccion, pasobra boso a perde eleccion, boso bay tras, anto esaki ta e resultado, ruman. Awor Awor mi sa cu ki intencion bo hacié, no por ta bo hacié cu intencion di bay manga gobierno. Esey la haci, esey la haci. Mescos cu e co cu nan haci di fiscal, ley fiscal E ley tambe. fiscal, bos nan hacié di mala fe. Anto awor e co a bounce back riba bos nan. Pasobra no tin gobierno ainda. No. E ta skibi, awor cu e situacion financiero ta permiti, Conseho di Paso, Minister. E strategia di boso ta cu bos kier a kere cu ya awor gobierno lo sinta, e gobierno nobo, anto ora cu en februari drenta, anto e no bini na vigor, bo ta bisa no, nan a pare. Avp Futuro a pare. Awor bo a haye i sin vaselin den bo curva pasobra prome di februari a yega, abo ta e ketu bai. I bo no a cumpli cune. I bo no a cumpli cune. Esaki ta loke nos ta yama cheap shot. Esaki nos ta yama politica barata. Bo no mester haci cone, brother. Bo no mester hacié. Pasobra awoki e pueblo ta riba bo lomba. Bo a kere cu bo ta hacié. Gobierno lo sinta prome cu prome di februari, ke men cu bo intencion ta ta cu prome di februari ta drenta, bo sa ke no ta bay logra, anto lo bo bisa, pasobra esun di gas ata bo sinta, pero ya bo ta riba avp cu futuro. Mike Eman a No tin hasla gobierno. Mike Eman a hasla prome ke huramentá komo prome ministro. Cu e a hisa gas. Bo ta comprende, anto tipico ne, esey ta loke bo kier a haci tambe cu esun di remedi. Pasobra bo sa ku e no ta bai dor. Anto lo bo tir'é riba avp ku futuro ku mira, esaki ta un medida. Nos a poné, nos a prega e brela, ke kla, bo mester politikonan. Anto nan no a kumpli kuné, nan no a sigui kuné, nan a par'é. Esei tabata boso I plan. awor ku e post djawe, e ta tira Edwin Jacobs bou bus. AZV ta trahando riba e implementashon, AZV lo komuniká ku penshonado. Ah, ke mi awor bo a laba bo man. Dia ba anunsi'é bon yama Edwin Jacobs promé puntr'é, Ey, hermano, nos por? Bo por? Bo ta hale pa promé di febrüari? Bo Pone tin bek, e pone bek. plaka? Bo tin e plaka? Bo por? No, bon yama Edwin. Boso kochi kayente a kore pone riba Facebook. Anto AZV bai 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 buska manera kon nan ta implement'é. Awor ku no ta keda kla, nan no implement'é, awor AZV tin kulpa. Awor AZV lo komuniká. Ku penshonado ki dia ta kla? Es ku Pasobra Dios loke ke. ta hasiendo awor Pita, Laba pa man. mañan e penshonado rabia ku pobre Edwin Jacobs. No ku Dangui, no no Dangui, ay ay ay, tende. Nos ta korda bo kanta Nos di lo pueblo. korda e penshonado tur dia. Ku ta abo. Ku ta abo te homber, no Edwin. Paso si Edwin ta a asina. haña e desishon tuma dor di bo, Edwin tin ku implement'é. Paso ta minister a disidí, bon bisa. Ba skibi, ban n'e promé, ala, ban bèk n'e promé, pasobra nos tin ku mustra nan en tur dos. Ban n'e promé Pa nos bisa, pa pueblo por lesa su mes, pa asina mi intende ku ta nos a saka e kofe konteksto. Osea, e Dangui ta kampion pa bisa no, e 24 ora a saka e kofe su konteksto. No, ata e konteksto aki. Esaki ba skibi 17 di desèmber. Awor ku e situashon finansiero no ta permití, Konseho di Ministro a tuma e desishon awe pa duna nos penshonadonan remedi bèk entrante un di febrüari 2025. Nos penshonadonan no mester paga pa remedi mas. Awor pone otro, pasobra el a cambia esey tambe. Ya nan a cambia tambe. Pasobra no mester paga pa remedi mas. Awor ke el a pone, nan a pone e pos, riba e positieve lijst. Como de? Ke men no, No no si tu remedi dos mas. post guarda Ke ki men nan pa bo den akinan nos file. Ya pa cuminsa tira un co cu no ta, no ta paga pa remedi mas. Awor bo bisa e positieve lijst bo no ta paga. No, no, Ke men no. tin remedi nan toch cu nan mester bay paga. A cuminsa draai ko bek. Ay na! Asina no, asina no ruman. Danki, danki, danki. Amen. Aki ba faya, ba faya, ba faya, Ba ba faya. faya Ke kinan. aconseha bo mi no sa. Esun Ba aconseha bo pone ki a manka bo. Ba pone ku pensionadonan. Tu bo omo ku bo tantenan mi ye ke mi Nan su tur ta su pensionado. zwemles, mi mi juffrouw zwemles, juffrouw Maiche mi semper yama bo troce bo orea pa bo. Juffrouw Maiche ku ta duna a duna mi zwemles tempo mi ta mucha. Bo sa lan, bo ta drif di mes. Eso si, tin kurashi ruman. Abo si tin kurashi. Juffrouw Maiche na mi zwemles na Pover Club, na bo tin un bista. I ainda juffrouw Maiche ta konsehero di Dan i su tanta, ruman di su mama. Anto juffrouw Maiche mester por yama bo drai bo oreanan pa bo, bisa bo mi yu, no hasi wea ku penshonado, respet ha, ban suave ku penshonado, pasobra ta penshon, si si mi no, mi por ta ekiboká, pero mi impreshon ta ku e ultimo elekshon aki, Pensionadonan hunga un ròl masha grandi. Pasobra e pensionadonan sali nan bos danki na opa, danki na otro organisashonnan di hendenan grandi, pensionadonan a kuminsá ekspresá nan bos mas. Pensionadonan a expresa cu nan tene duro. Pensionadonan a pidi pa nan positieve lijst, pa nan por cubri nan remedinan, cu nan no tin cen pa paga remedi. Y Dios duna boso hopi forsa, tanto na Ivo Valdez y otronan cu a lucha cu opa. Anselmo Pontilius. Tur e hendenan aki pa sigui traha duro pa e pensionadonan, aunke nan mes tambe ta pensionado, nan tin edad respeta, pero nan ta sigui traha duro pa e pensionados, pa salvaguardia e derecho di e pensionadonan, entre otro cu remedi, entre otro cu extra gastonan, entre otro cu. Miho trato, trato preferencial ora bay paga belasting, ora bay banco, etcetera. Awendia danki na opa y e gruponan aki, bo ta haya rei special pa pensionado, areglonan special pa pensionado, prijs special ora cu ta zestig plussers. Segun mi hasta nan ta kore den, nan por kore den un Arubus por nada, tur tipo di konan asina, danki na empeño di opa i otronan ku a pusha pa penshonadonan. Pero ban skucha un rato kiko e pueblo ta pensa, kiko kaya ta papia riba e desishon pa Di kita diesshete di desèmber Di ku mester a desèmber. drenta na vigor dia promé di febrüari, pero e wega ku nan ta hunga ta loke ta molestia mi. Kaminda bosnan ta bin ku un wega pa buska manera di traha trampa pa e gobièrnu ku ta bin i pa boso mala suerte e gobièrnu no a wòrdu formá ainda i e fecha yega. Boso intenshon, ami ta bisa bo kiko ta boso intenshon, ku boso sa ku promé di febrüari e lo no a keda kla. Anto e ora esei ta nifiká ku bosonan lo a bin tira e koki ariba lomba di avp ku futuro si nan tabata kla kaba. Pero tin biaha diabel i Dios ta traha pareu. Anto ora bo kere bo ta hasi un kos di bon e ta sali bo of kos di malo e ta sali bo manera bo kier. Awel awor el a sali bos di malo pasobra esun ku a keda na su kara na bergwensa Ta e propio mep ki asunto aki di remedi ku bo sa primintí ku prome di febrüari e lo drenta na vigor, paso segun bo ta minister raad di boso a disidí, un siman despues, dos siman despues di elekshon, bosonan a disidí ku prome di febrüari ta drenta na vigor, e no a drenta, awor bo tin gobièrnu pa kulpa, bo tin avp Futuro pa kulpa, so lo bo a kulpa nan, kere mi kere Dios ku nan lo a kulpa avp Futuro di a para e koki di prome di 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 februari pasobra nos a disidí kaba den ministerat di e diesshete di desèmber. Esei ta wego nan kere a hunga. Awor el tiro salió por la culata. Esei ta e dicho ku ta aplikabel riba esaki. Anto esei no ta tur. Meskos ke wega tambe ke esun di e plaka di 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 ko, boso sa ke ta un desishon grandi kaminda boso a hiba e kaha di gobièrnu, boso surplus, kuarenta miyon pa sinkuenta miyon atras ku e kambio fiskal ku bosnan a hasi, kaminda esnan di ku tin mas sèn lo no mester paga sierto impuesto. Siendo ku esun e bou mes ku ta hogando, boso nan zòrg pa regla kopa nan, e konan ei. Mesun wega ku nan ta hunga ariba ku ora ku nan a skucha ku Mike a bisa i e tin ku bai kumpli kuné, e shete shen florin di oumento riba pa Tur penshonado. Asta ora bo tin mitá penshun, pasobra bo no a logr'é komplet, tambe bo ta haya 700 florin. Esei a mas skucha Mike ta bisa. Ke e tin ku bai kumpli kuné, pasobra si no lo mi rekord'é riba dje. Anto, e, e, awo e ta bisa nos amigo Dangui, pasobra ta bas den notisia di nan ku yei kos tirando kopa loko, e ta bisa ku e Nan, nan, mep, na cuatro of cinco ocasion a aumenta e pensioen di biehes di SVB, di A, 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 AOW, ota kiko ta? Anto, si mi yega na e data ainda pa cobra, mi ta corda kiko ta. E, e pensioen di biehes di SVB. Anto, el a bisa cu cinco biaha nan a aumente. No, Dangui. P'esei mi ta keda ripití, si abo t'ei, si Nel t'ei, si Maria Fingal t'ei, si Mercedes Santos Paulo Andrade t'ei, si ken ku t'ei, abo no mester t'ei p'e pasa. Ken ku t'ei, e lo a pasa. E ta un lei. I el a pasa sin ku biaha, ta pasobra ku poder di compra bai atras y ta un ahuste e ta ora cu e situacion no tabata bon. P'esey el a subi cinco bia pasobra cinco bia tras di otro e cos tabata malo y door di esey e mester a wordo aumenta. Y en e siguiente gobiernonan cu bin cu abo t'ey Dangui of e Juan Bimba t'ey of Marie Mama t'ey ken cu t'ey e ta pasa e ta un ley. Ke men, e ta un cheap shot. I e ta aumento chòmbòn. Un e den chòmbòn, bintisinko, trinta florin kada biaha. Awor bo ta haya un one shot shechen heldo. Anto e kone ta hasi e kone ta hasi doló outomátikamente pasobra boso sa koko, pero e tin ku bai kumpli kuné. Ounke den pasado nan a redoblá penshun. Ke men e avp a redoblá e penshun tempu di Henny. Henny a bis'é, mep a bisa ku no por, no ta posibel, koe tur storia, tur kiko. Awèl nan a hasié, nan a redobl'é. Ke men, pero laga nos skucha awor kiko pueblo mes ta pensa riba kaya ariba e promesa di diesshete di desèmber, desishon tumá den henter ministerraad ku promé di febrüari mep i rais ku nan no ta paga mas pa remedi entrando nos penshonadonan. Awoki e no a kumpli, e kayente bin den pueblo i nan ta bisa awoki ku AZV ta bezig. Ta AZV ta bezig, etcetera. Anto pa e positieve lijst, ke men esei ke men ku loke no ta den positieve lijst, e penshonado mester paga. E prome post ku a pone ku nos penshonadonan no ta paga mas pa remedi. Awor ki ya e vers a kambia kaba. E positieve lijst. Kiko ta positieve lijst mi no sa. Pero esei ke men ku tin di nan ku no ta den positieve lijst, nan tin ku bai paga. Pero laga nos skucha e pueblo mes ta papia. Minister Dangui Oduber haci un promesa cu tur pensionado lo no tin cu paga mas pa nan remedi. Un di februari a pasa y ainda no a keda cla. Bo a sinti cu esey ta sucediendo caba? Mi no sa. Señora no sa? Mi no sa. Señora no ta ta na altura di e cambio aki? Mester paga tal con nan tal remedio nan ta duna bo nan bo mester paga pa nan. Y awoki minister di laga sa cu entrante un di februari 2025 esaki lo pasa pa pasado. Bo a sinti cu esey ta e caso caba? Mi tende nada dje dje ainda. Nan por haya por nada, pero ya, Mister Bucky tambe e e nan ta bisa e caha di gobierno tambe kico tin no. Nan ta bisa cu no, cu nos por haya por nada, pero si nos mester paga algo contribui ya, ta nos tur ta riba riba e pida isla aki nan. Y apesar cu tin un mocion di 25 di juni di aña pasa unda 20 miembro di parlamento a urgi gobierno Pa cambia nan maneho y duna pensionado nan remedi bek ainda tur cos ta pega. Ami no tin problema pero hopi hende tin e problema ey. Ya. Comprende? Sin embargo e cambio cu mester tuma lugar ainda no a bay na vigor. Con no con awo? Ya, e e mester bay no. E porque ta sin bay e hendenan ta pasa den hopi problema. Dus laga nan pone kita e koe rapido. Awor ki dia nos grandinan lo yega na beurt? Pa awor nan tin ku bai sinta warda. Pa paga un remedi propio ku penshon ke ta duna no por. Penshon ta masha chikito, dokter ta masha karo. Bida ta mas extensiva cu pension Aruba no ta yega pa nada pa pensionado. Awor, apesar cu un mocion a haña 20 miembro na fabor, no ke men cu mesora e ta bay den accion, apesar cu tin decisionnan di Conseho di Minister, apesar cu tur esaki tin cu pasa den man di Directie Wetgeving Juridische Zaken, e proceso legislativo ta uno cu por tarda algun tempo. Dis na un ehempel, Tin algun decisionnan cu for di 2016 cu a sali for di amienda bira un decreto ministerial ainda ta pendiente di DWIZ pa tuma lugar y concretisa den un maneho. Ami ta 75. Ami no ta haña nada. Nada gratis? No. Ya, y con e ta afecta señora su cartera? Ta un tiki penshon nan ta duna nos, kasi nada. E remedinan ta kai pisá si bo tin ku paga pa nan? Si, si. Mi tin pa seta ku remedi nos ta paga p'e. E ta fastioso? E hopi fastioso. Danki Dios ami no ta ta depende hopi di di azv anto ami ta un pildo mi ta haya mi ta y mi ta e otro nan ta kosnan ku bo tin ku kumpra paracetamol kona di tur dia bo ta kumpra nan vitamina. Pero cu cu nos mester paga algo, mi no ta bisa cu no. Nos a comprende for di AZV cu apesar cu tin un decision di Conseho di Minister como tambe un mocion di Parlamento, ainda locual ta e proceso legislativo a keda cla pa asina aki por haci un excepcion na un grupo di asegurado. Mi ta spera cu ta por nada si no, pasobra bo tin cu paga pa alga. Nothing is ta bisa there's no such thing as a free lunch on the world. I mean, bo tin ku paga pa tokó. Dus de Hay un rebaho si un substancial. Korekto, pero no mi ta kere tu kop por nada, na mi ta den kos nan e. Ni un pais ta hasi na mundo. E lo yuda bo si fin di luna. Bo, e ta help bon. Esei por tur e kona e remedionan ku bo mester, bo mester paga, bo por kumpra bo pan. Pero sin embargo e desishon ainda no ta. Di mes bo sa ku e penshon no ko djaki te haya tampoco. Si mester paga ta paga, ta tur mester contribui ku tur tur hende, tur hende tin contribui algo kinan. Bo por bay biba tampoco kon ta bisa ku abo so mester ku ta gobierno so mester duna bo tur kos tampoco por nada. Awor nos a aserká operadornan di diferente botika i nan a laga nos sa ku e situashon ta asina ku AZB no a komuniká nada na nan. Nan tambe a tuma nota di e komunikadonan aki atraves di medianan sosial. Sinembargo, nan no por ehekutá un kambio den nan maneho si es ku AZB no informá esaki na nan i nan su klientela. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com huntu ku Diego Sanchez Lugo. Nos ta e promé den notisia. Todo kaso, loke ku Marco ta splikando ta ku el a papia ku e botikanan, e botikanan ta bisa Edwin no a bisa nan nada ainda. I segun Dangui ta Edwin tin ku komuniká ke men e batata kayente, Dangui a tir'é den e skochi di Edwin Jacobs. Pobrecito Edwin awor sintá ku e batata kayente den su skochi. Bai saka su sòmbertje. Awèl, ban wak ken ta bai Sali e boosdoener di e desishon aki ku no a kai ainda. A primiti promé di febrüari, last time I checked nos a seis di febrüari i ainda ora bo bai botika bo tin ku paga pa bo remedinan. Mientras tanto for di Madre Patria, Amsterdam, Hulanda, nos kolega Brian Coleman ta bibo y directo. Ya caba awor aki nan tin e bounan shetor y mei, ke men ta motibo pa ta skur, pero e ta bay konta nos kon kos ta e bou, paso e tambe ta druk druk e bounan tresiendo informashon pa e komunidat di Aruba. Brian Coleman, adelante. Danki p'e pase, Speed Patrick. En berdad, algun informacion relaciona cu Aruba, no solamente di bishita di un snoepreisje di gobierno den su ultimo fase prome cu baha, pero tambe nos a combersa algun dia pasa cu un carnavalista, un señora un di edad respeta, trata aki di señora Marcia Stamper, hopi hende, mi mayornan, wela, por lo menos conoce di e tempo aya. Un carnavalista grandi, pero nos ta bai su cas pasobra e ta biba na Amsterdam West, el a converti su kerstboom den un pale di carnaval, pues den un forma diferente pa e biba ki ambiente di carnaval na Hulanda, el a converti su kerstboom, pero nos conversa cune e ta conta nos mas di e idea aki. Awe ta e dia ku mi ta bai presentá mi pali karnaval. Dus esaki ta un proyekto nobo ku por wòrdu usá na Aruba tambe pa tur nos reinanan, tur esnan ku tin nan shèrfnan ku tin nan wardá den kashi, ora boso kita boso kèrsboom di Pasku, pone boso shèrfnan, pone boso maskarada, boso headpiece. I selebrá karnaval den kas ku un pali karnaval. Un poco di e pali karnaval aki. E pali karnaval. Si, e idea bini ku pasobra mi tin diferente sherp i ora ku mi ta representá Aruba sierto karnavalnan tambe tin nan tin nan sherpnan. Dus esei mi a haña un idee, mi a pone un di e sherpnan, esun di prome reina di karnaval, mi a bisa wow. Interesante, el a keda, el a, el a keda, e ta algo otro, algo bunita. E ora mi a por cuminsa pone e mi otro. Tin mascarada chikito mi por a traha, pero ki mi a haci mi a usa algun potret. Potretnan ora cu mi ta representa Aruba cu carnaval y cu mi mi grupo di carnaval. Dus esei mi a pone algun hier en daar den dje y el a keda leuk. Conta un poco boso e e cas full decora na carnaval, e carnaval ta un algo special pa Marcia? No solamente carnaval, henter aña mi ta decora mi cas. Gemeente ta na altura cu pa tur seizoen, tur cambio di seizoen mi cas ta cambia y tur caminda, cushina, baño, camber, tur cos ta worde cambia. Don Milo Cruz, sac, tabata miembro for di di añanan ochenta. Milo, Milo Cruz, ku bo mir'el na haltu no. E ta un di mi mentornan di karnaval. El a introdusí mi miembro di FCC. FCC ta Fundashon di Karnavalnan Europeo. M'a wòrdu, m'a wòrdu, m'a bira miembro na Willemstad, Kòrsou, na diesnuebe noventa i tres. I na diesnuebe noventa i seis, durante nos kongreso, un kongreso na di FCC na Slovenia, Mi nòmber a wòrdu yamá, bisa mi lanta para pasobra Brazil, Rio de Janeiro mester a presentá e next convention ku ta 97. Pero un señora ku ta biaha tur, e ta turista tur di Bèlgika, ta un vorstin, e ta biaha tur aña pa Aruba, e konosé e polítika di Aruba, e konosé Aruba bon. E ora e lanta para el a bisa, E sa unda nos ta bai otro aña. Anto e persona ku por hiba nos ta Marcia Stamper. Mi ta deseá henter pueblo di Aruba un felis Karnaval 2025 sin problema. Sin problema. Boso tur selebrá e aña aki mi no por ta presente. Aña pasá ami tin ku bisa un danki pasobra aña pasá durante 70 aña di karnaval ta promé biaha ku mi a haya asina tantu apoyo banda di kaminda nunka mi bida. Pues Aruba masha masha danki mes. Seita Marcia Stamper, un señora di edad respetá, riba 70 aña, pero un carnavalista. Personalmente ami no tabata conoce, pero personanan di edad mas alto si sa ken ta Marcia Stamper, carnavalista pa hopi aña. Tin mas di di 20 aña caba di biba na Hulanda, ta biba na Amsterdam West. Por eso conversa cune pasobra ta importante pa pa ilustra y subraya nos hendenan tambe cu ta biba na Hulanda y cu ta keda biba den ambiente di carnaval, Patrick. Di otro noticia tambe aki na Hulanda, segun mi ta djamarzo ultimo, Prome Minister demisionario Meester Evelyn Wever-Croes a subi Coloso Blauw bin rumbo pa Hulanda pa atende diferente reunionnan su ku bisa den pito final di su gobernacion a Gabinete Wever-Croes dos caminda cu tin afspraak. Por ehempel awe el a reuni cu Prome Minister di pais Hulanda Dick Schoof, segun mi si no ta awe mes of ta mayan merdia ta bay reuni cu Secretario di Estado. Kaminda ku ta atendé diferente temanan di interes segun e mandatario. Por ehèmpel, awe el a reuní ku Dick Schoof, e prome minister, kaminda el a inform'é riba e situashon finansiero di pais Hulanda. Personalmente nos a purba di haña un entrevista ku prome minister, pero esaki no a logra tantu via instansianan ofisial di gobièrnu di Hulanda. Nan tabata full positivo si pa nos kombersá kuné, pero di parti di prome minister ningun reakshon Pa ku entrevista aki nos no sa dikon e trip aki pa Hulanda aki ta nesesario mirando ta den ultimo fase no tin un gobierno e no tin sosten mayoria den parlamento pero por lo menos ariba su pagina di Facebook e prome minister a pone esaki pa e komunidat sa kiko lo bin hasi Hulanda. Awe mi tabata tin un reunion ku premier di Hulanda, señor Dick Schoof. E tabata ta un enkuentro pa sera konosí ku otro naturalmente, mi no a konosé personalmente ainda. Pero sí tambe tabata e un momento pa nos a toca diferente tema di interes. M'a dunele un briefing unda Aruba ta para awor akinan financieramente hopi hopi bo por bisa stabil. Kico tur nos a bin ta haciendo pa nos tin un maneho financiero responsabel. Claro esey ta punto number un cu e premier tin riba su agenda pa cu Aruba pasobra cu den pasado tabata diferente. Mi ta sinti tambe un nerviosismo na Hulanda pa e cambio di gobernacion. Pero mi por a tene trankil, splik'el unda nos ta pará awor aki. Aparte di aspekto finansiero, nos a papia tambe di relashon den Reino, ku ta kosnan ku ta wòrdu tratá ku e sekretario di Estado, pero prinsipalmente tambe e temanan di siguridat i desaroyonan rònt di nos region. Hulanda ta preparando pa organisá e kumbre di nato na mei di e aña akinanan i na kaminda pa esei tin vários aspekto ku por afektá Aruba. Tema di Venezuela, tema di siguridat den nos region, ta kosnan ku ta importante, pero tambe e desishonnan ku ta wòrdu tumá na Merka i e efektonan ku por tin na Aruba. Nos a tin un bon reunion kaminda nos a toka diferente tema i mas den e dianan nos dilanti lo mi bai mas den detaye riba e diferente puntonan tratá akinan na Hulanda. Ta Prome Minister demisionario Meester Evelyn Wever Croes, Patrick Smith, mi sa ki bos ta pensa mirando for di su disertacion mi por saca afo cu eigenlijk e reunion no tabatin ningun resultado. El a bin kennismaken, el a bin ser reconoci kende Prome Minister, mas bien mi ta sinti el a bin molestia Prome Minister mirando cu aki poco aki kere dos tres siman lo tin un gobierno nobo, pues ta mas bien considere un trip di despedida prome cu tin un gobierno nobo, coleganan. El a, el a bin, el a bin tene nan trankil. Esei ta loke el a bisa. El a bisa tene nan trankil pasobra e situashon Tin finansiero di pais nerviosismo, Aruba. tin Sí, nerviosismo. e, e gobièrnu di Hulanda hopi nervioso pasobra Dick tin un Schoof gobièrnu ta nobo. nervioso riba Gerlin Cruz. Esei ke Anto, men. anto el a bin tene nan trankil pasobra e situashon finansiero di pais ta hopi bon. Pero bo tin ku splik'é kon pobre e pueblo ta, ku nan tin ku paga pa remedi, ku nan aumento di gas. Na boso ainda ku bosnan promé ku boso a bai ainda boso a oumentá prijs di gas, koriente boso a oument'é. E pueblo pasando problema financiero y bosonan ta gaba cu surplus so a bosnan ke mustra Hulanda cu bosnan e situacion financiero ta bon pero e situacion financiero ta ta bon danki cu boso a ranca for dje cartera di pueblo awo abo di nada bai haci Hulanda pasobra awo ki un gobierno nobo mester bai atende cu Hulanda pero bo a bin tene nan trankil nan a bin tene nan trankil Pascal. Bo ta kòrda tempu di bo tempu, Brian, ta tin un kantika ta bisa, A yega e ora di despedí, a yega e ora di bisa yo. bisa yo. I ta sali mi hasi. Esei la bai hasi, el a bai despedí, ma e koko Dick Schoof ta wardando riba Despedida. Evelyn. Dick Schoof no sa ke bo tambe. E si bo ripara bon, e no a duna e respet of e honor a cu un gabinete di Aruba, minister plenipotenciario, e no a bay cune, laga e sinta hunto cune na mesa, pues bo ta ripara obviamente cu e rol di Adi Thijssen na Hulanda, e no a duna e respet pa laga e sinta cune hunto cu Dick Schoof. Pero ay ta perdi, foi 4 di januari cu bo ta busk'e, bon bo ayer ruman, por ta en haye El a ainda. subi trein robes, el a yega Italia, pasa bay, ta, A kere cu el a cay den e gracht. E bo sa loke ami ta un poko falta di respet si di parti di e gobierno aki pa ultimo shete añanan binticuatro ora bibe e biahenan ku nan ta hasi pa Hulanda e akseso ku nos tabatin na informashon entrevista esaki no tabata posibel un biaha mas den e ultimo trip ku nos a bolbe hasi intento via prome minister pa entrevista no logra via e gabinete di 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 e minister presidente di Hulanda mes nan tabata positivo pa nos risibi akseso pero Tin un tanchi den e sala ku no ke mira 24 Awor. ora, pero nos ta spera si ku e próksimo gobièrnu por duna akseso na na prensa aki na Hulanda. Ruman, awor guess what? Anos a bisa i nos ta keda bisa, nos ta wak boso bin i nos ta wak boso bai. I esei a pasa atrobe. I nos ta ei ketu bai. Juist, esei ta. Ke men no bai. Esei ta pasa tambe, dus ban spera ku kos por kambia si ku un gobièrnu nobo kaminda nos por risibí mas informashon i e biahenan aki ta importante pa pueblo sa kiko nan biaha si Hulanda pasobra e biaha nan ke prensa tei pasobra nan ta bai un dos reunion mainta despues bo ta haña nan den e grote markta shop etcetera pues ta importante pa nos nos presensia tambe. Esei ta e gabinete aki pasobra ami ta bisa bo ku ora Mike Eman bai bo ta den problema e ta kumsa for mainta i e ta kaba te anochi. Anto ora ku e kaba ke bai drumi, abo tin ku keda werk uit e trabounan, Korekto. e artíkulonan i e e e e e audionan etsetera etsetera ku bo tin ku bai edit. Ke men pa bo sa kon e wega ta bai. Por ta ku Evelyn e tin ku bai kome batata, e tin ku bai saka potèt riba Facebook, E tin e tin bishita ku bai bishita yu. bishita yu, e ta wela ainda, segun mi, pero pa bo, asi e ta wela si, pero e yu ta na Aruba, e yu e yu hòmber ta na Aruba. Pero pa bo komprondé ku kon e kos ta bai ku nan. Nan ta bai pa Cairo, bai shop, etcetera. Pero segun mi den e gabinete di di Mike Eman anto kuminsá, esei ta un otro ball game. Ta reunionnan ku ta kuminsá di mainta, entani i si bo lanta na tempu e mester bati na bo porta, enta nan kaba sosegá ruman. Amo make mei ke men bo bisa bo djawo kaba kon e wega ta bai ta. Ke men si Gerlin Pero esei ta e. Si Gerlin bai kuné, bisa Gerlin bo tin muchu ora di drumi. Por lo menos esei ta un declaracion chikito cu nos haña di Prome Minister cu el a publica, pero ban spera den proximo dianan algun informacion mas aki for di Hulanda, coleganan. E mira si sa bo sigur cu si bo bay puntra como e hamba Schoof, como e Dick Schoof? Correcto, Dick Schoof. Dick Schoof. Kiko, si ta berdad loke tur bo basa e koki p'e, e ta contradeci Evelyn tambe, mi ta garantisa bo. Asina cos ta bay. Brian, danki pa bo Raportahe for di Hulanda nos a keda pendiente pa bo pa mas informashon den e dianan nos dilanti. Ta friu, si mi ta wak bo manera bachai. Te na korte voice ahom dan. Ala korte bo audio ki ruman. Nada? Hallo? Na? Oh? No sé. Ate, ode. Ta friu e banda kon, bisa laga no sa. 5 grado mas o menos, pero eh, ahorita basta fresco, solo sale un poco, pues compara que dianan anterior. Poco mas fresco. Tanten ku no tin biento, bo por kome bon. Pero ora ku e biento ta supla, ei e problema ta di friu. Mayo. I e ta pasa tur kaminda. Porque me, e ta pasa, e ta pasa tur kaminda. E ta pasa riba kaya, den rooi, tur kaminda. E da porque bai. Tur kos bon. Tur kos bon. Pasa bon, Tari. Brian Coleman for di Amsterdam, Hulanda, ku informashonnan. Hulanda, mi rooi, no? Claro. Ah, ok, A di no, gracht sawa. tambe. E ora einan tambe biento pasa. Biento pasa tur kaminda bai, ya. Friu, friu. Ta un or mas 43 minuut akinan den studio. Shownan, tene aki, temporada di carnaval ta on y ora hamber dal, bo tin cu busca un caminda pa bay come. Anto Wendy's tine pa bo pasobra e spicy chicken sandwich ta warda riba bo y hopi mas. Y no solamente esey, e tuche tambe ta warda bo, ah. Prepara bo. Ya bo sa, awor ki hasta bundel nan tin. Papia ku nos, nos kolega ta kla pa informa nos ariba tur loke Wendy's tin pa e komunidat di Aruba. Un felis merdia, komo bai? Bon tardi Speed, bon tardi Patrick, un felis djaweps pa boso. Nos ta na e ora perfecto pa dal un Wendy's y sigur esnan cu ta siguiendo nos. E promesa ta binga ahora. Cumplimiento, e cumplimiento no ta keda cla, pero ban scucha e promesa cu ta un bon momento pa un treat. Echt hende muher, primintí sin cumpli, pero ta bay. Semper ta un bon momento pa dal un dushi Wendy's y sigur awor aki laga mi cuminsa na recomenda bo locual ta Nos delivery service pasobra for di djesunor di mainta te ku diesor i mei di anochi bo por yama of manda bo mensahe atrabes di dos nobenta 20 21 of 744 3833 tambe atrabes di nos website i ariba nos social media bo ta haya e link pa ku ta hiba bo na e pagina web kaminda bo por hasi bo pedido pa asina nan entrega bo bo Wendy's te unda ku abo ta. I pa ku esaki ami ta rekomendá bo e Delivery Value Meal. Pakiko? Pasobra bo ta haña dos crispy chicken, bo ta haña dos cheeseburger, kuater batata i kuater refresko pa solamente 29 florin ku 95 sènt. Ke men si bo konta bon pa kada persona ta kosta apenas shete sinkuenta i tur hende ta keda bon yen i bon bisa satisfecho ku e dushi kuminda aki di Wendy's ku ta trese te unda ku abo ta sin kargo adishonal. Esei ta pues nos servisio di delivery. E value deal aki ta un oferta eksklusivo pa delivery ke men e no ta obtenibel na nos restorantnan ni na e drive thru, pero sigur sigur manera mi a menshoná di diesunor di mainta te ku diesor i mei di anochi. Tur dia ke men probecha. Esei ta un di e promoshonnan. Mi kier a rekorda bo tambe ariba lokual ta nos Saucy Knox. Bo a purba e Saucy Knox kaba, Speed? No, no, no. Mi no purba ainda. Bo tin ku bai pasobra ta pa un tempu limitá e ta. Ami ta kasá i adikto na e spicy chicken sandwich. Awel, mi tin bon notisia pa bo. So luna di februari aki nos tin e spicy chicken i e classic chicken sandwich den no un, no dos, pero tres diferente promoshon. Pero mi ta invita bo si pa bo purba e Saucy Knox ku ta bin ku un saus di honey barbecue òf di buffalo i nan ta hopi dushi tambe ke men sigur sigur pa ora bo ta riba bota asina ki bo ke dal algo esei ta perfecto. Ke men tambe lokual ku manera mi a menshona bo e spicy chicken sandwich òf e classic chicken sandwich ta forma parti di nos carnaval bundle. Bo por sea skohe pa un chicken sandwich. Sea un smaak of e otro of tambe pa un Junior Cheeseburger. Esaki ta bin hunto cu cinco nuggets, batata y refresco. Esey ta nos Carnaval Bundle ke men durante henter luna di februari bo por disfruta di e oferta aki. Y tuches, sigur cu si. Wendy's tambe tin un dessert, un postre, un tuche, algo zoet pa bo despues di bo dal bo dushi cuminda bo dal e tuche aki cu ta e Frosty, e raspberry Frosty tambe ta un promocion pa un tempo limita. Sea cu bo ta scoge bo e bo smaak favorito di vanilla of di chuculati, e ta bay bini e ora ey cu un raspberry puree swirl y bo por scoge un topping ariba dje sea di almonds of di chocolate wafers. Ke men pida chuculati, buscuchi di chuculati kibra pida pida, tira ariba e Frosty, e ta excelente. Y sigur pa e luna aki di amor y amistad bo por sea treat un amigo, un amiga, treat bo coleganan of busca esun di mas grandi anto bo sa come den dos. Pasobra e ta bini den junior size, small, medium y tambe large. Esey ta nos raspberry frosty cu ta pa un tempo limita. Y atrobe e classic of spicy chicken ta nos combo di luna pa februari. Ke men bo por bay busca speed sea e number seis of e number shete y pa solamente diescinco florin cu 95 cent bo ta haya bo combo hunto cu su batata, hunto cu bo bebida favorito y bo ta dal bo spicy chicken sabroso. Pero si bo ta bai pasa mainta serka nos pa un dal un bon breakfast. E restaurant tambe ta habri mainta of ta solo Claro, for di Pa breakfast? Pa breakfast. For di shete or di mainta nos restaurantnan rond di Aruba ta habri te ku djesunor di anochi. Nos drive-thru ta habri for di shete or di mainta te ku un or di marduga. I nos menu di breakfast, di desayuno, ta disponibel tur dia di siman Di shete or di mainta te ku djesunor di mainta. I mi ta invitá bo e ora ei pa bo dal e kombo di breakfast di februari ku ta e Egg Double Stack. Egg Double Stack pa solamente 12.50 huntu ku su breakfast potatoes, huntu ku su bebida favorito, sea bo ta dal bo Juan Valdez coffee bon kayente òf kalke otro bebida. Esaki pa solamente 12 florin ku 50 sèn. Anto mientras ku henter mundu ta birando loko pasobra tin skarsedat di webo, webo su preis ta subiendo, na Wendy's bo ta bai haya un dòbel porshon di webo den bo sandwich, paso e no ta bin ku un pero ku dos webo. Hasa ke men probechá lokual ta e kombo di desayuno di Wendy's pa e luna aki di februari. I esei ta pa lokual ta nos promoshonnan, rekordando un i tur ku Wendy su pop-up ta bai ta den ruta di karnaval di Oranjestad pa loke ta parada di mucha, parada di lus i tambe parada grandi. Ke men algun ora promé, durante i algun ora despues di e parada bo ta haya e pop-up di Wendy's ariba Alger Smith Boulevard dilanti di Linear Park entre Talk of the Town y oficina di Aruba Tourism Authority. Nos ta bay ta enanan cla pa sirbi bo cu un menu bisa cu itemsnan selecta pero cu e mesun bon servicio di semper caminda bo por yega y rapidamente bo ta keda cla. Ami mes a yega wak hendenan sali for di nan grupo. Cumpra na Wendy's drenta bek y sin cu nan grupo a laga nan atras pasobra asina lihe e servicio di Wendy's ta y nos ta bay tin hopi regalito hopi sorpresa pa tur esnan cu yega bishita nos na e pop up aki. Shownan pa bo sa keda pendiente pasobra Wendy's ta on cu su special y mi ta kere bo por bay dal e spicy chicken sandwich y ami tin mi manera di come cada ken cu nan style ami ta pidi e plain pasobra e tin un bon smaak. E galiña tin un smak tremendo y e ta spicy. Anto semper mi ta pidi sakito di ketchup y e barbecue sauce, ta basha nan hunto ariba e galiña, sera mi pan, tira man riba e batata pasobra mi ta gusta e e grado di salo ku nan ta pone riba e batata di Wendy's tambe. Pues pa bo sabore'é y bo refresco di mes. Ami ta bebe refresco kòrá pasobra ora bo dal e koi e refresco kòrá ta baha bon. Ke men esei te Elizabeth. Bisa si bo tin algo mas pa nos awe? Sí, mi ker a rekordá pa tur hende sigui nos ariba social media, sea ta Facebook òf Instagram, pasobra ta bai tin hopi sorpresa. Nos tin semper kontenido hopi dibertido, hopi original pa kompartí ku nos siguidornan. I tambe pendiente pasobra otro siman pa dia di Valentine's, di San Valentin, lo ta bai tin un promoshon tambe ku bo no ker pèrdè. Ke men nos ta invitá bo pa sigui Wendy's Aruba ariba Facebook i Instagram. Hopi hopi danki pa informacionnan aki y bay poco poco. Igualmente. Y no lubida cu bo papia un cona cu mente y bo cumpli cune. No lubida. Semper. Semper bon. Esta wardando. Pascal que ta Shona, ainda bo ta na tempo. Like and share pasobra nos tin un nos ta bay saca un ganador awe. Nos ta bay saca un ganador awe. Caha di cerbes Balashi lo bo gana. I tambe lo bo gana cups di trempan ku 24 ora. Ticket pa djasabra awor bo bai mira e Soca Monarch i tambe festival Grill 21 pa bo pasa dale mesora djasabra tambe. Grill 21 ah, e voucher. Tambe e, e ticketnan di Bingo Aruba ku tambe ta bai tin hopi plaka pa djadomingo awor ku Valentine's um, game. I tambe Purina, e freskis ku e E e dog chow di Purina pa e pusha e kachó un mancha pa nos regalá bo tur esei awe den Enfoke. Un ganadó ta bai tin i mi no a chèns di bai buska e esunnan di loto awe ta p'esei mi no tin loto awe pasobra mi a bisa mi bin busk'é i mi no a bai busk'é pero esei t'e. Like and share aki rato aki dies diesinko minüt nos ta saka e ganadó. Shownan Bunny Gisby's Place tin un plas di awa ku nos a tira bista. Atenshon ariba boso WhatsApp nan menernan por fabor. Um, Bunny Gisby's Place tin un plas di awa ku hendenan ta preokupá. Miei turista bin e banda, bo ta mira ku DVG ku GKNB ta preokupá ku kriadero etc. Pero plas di awa ta keda pará einan un par di dia. Sikiera pa nan hal'é push'é den e buraku einan pa e bai den e riol. Un hende bai einan ku un dje koe hala awa nei, hal'é, si no e ta bira un kriadero, e ta mahos bista, turista ta bin ku tram kargá di hende, ta yega kargá ku turista i ainda e plas di awa ta e bou nan i e ta bai bira un kriadero tambe, paso e ta seka mesora. I einan mi tin e buraku, bo bai bin un dje koe hala awa nei, bosnan ta kualke hende banda ku tin negoshi, man na obra, afo anda un dje hende nei ku tin plug, Manda nan hala e plas di awe mesora. Tambe nos a haya informacion cu un persona cu tabata na Corsou, cu ta tin un negoshi, e cushina autentico. Nos amiga Yvonne Quandes a bay sosega. E tabata un fiel oyente di Enfoke. E ta ruman di Freddy y Roy Quandes. Y el a haya un quebran di salud. El a opera curason basta tempo pasa. Pero esei no ta motibu ku el a fayesé, el a haya sierto komplikashonnan último kinan i el a bai sosegá. Nos ta manda pa e ta tin kushina outéntiko na Kòrsou, e despues el a kebra pa motibu di salud mester a sera, el a bin Aruba bèk un par di luna pasá i e tabata huntu ku su rumannan, famianan i el a bai sosegá. Un dushi hende i den e kaso aki Yvonne a Dios a tum'é den su reino i nos ta manda palabranan di hopi, hopi forsa na e famia, na e rumannan, Roy i Freddy, ku e despedida di nan ruman ku a bai sosegá, ku su alma deskansá. Tambe e patras di, esaki ta un yamada ku nos ta haya di e pueblo, patras di Aruba Bank na Hato, patras di Aruba Bank na Hato, nan ta hasi un yamada na un dje plugnan pa por fabor e matanan ku tin e trasnan pa por fabor manda hende bai kòrta nan. E matanan ta hopi abou dor di awasero, bo sa e matanan ta krese etsetera, anto el a bira un molèster e trasnan, e kaminda ku ta kore e trasnan, mati kwihi grandi ku ta kolga i ku ta bira un problema pa e outomobilistanan. Nan ta pidi si bo manda hende e plugnan bai kòrta e matanan aki i asina aliviá e outomobilistanan ku ta move den e besindario aki. Esei ta patras di Aruba Bank na Hato, ok, mati kuihinan ku ta kolga. Tambe nos ke manda felisitashon awe pa nos gran amigu i gran oyente, Mando Boekhout. Sí, Mando Boekhout a kumpli aña, 76 aña. Papaya ta di fiesta, papaya ta di fiesta pasobra nos gran amigo Mando Boekhout, ku tambe tin un kebran di salud, pero tei ke tu bai fuerte, ta cumpli aña 76 aña. Mi amigo Mando Boekhout, un pabien grandi awe, tur cos bon y bo mes sa, hopi salud, hopi aña mas di bida y disfruta di e dia dushi awe cu bo gran celebracion. Patrick? Mi ke informá bo tambe pa e kampaña ku ta andando di Discipline i Gloral i e ta bisa ku Discipline i Gloral bo por logra tur dos. Esta hasi bo kas limpi i yena bo kartera. Bishita bo supermerkado preferí, kumpra un Discipline i un Gloral den kualkier tamaño, highlight e produktonan riba bo resibo, skibi bo nòmber i bo number di telefon, manda nan un pòtrèt di esaki na e WhatsApp line 594 5608 594 5608 y ke esaki bo ta participa pa gana dos premio, sea 1000 florin cash of 1500 florin cash. Comprando bo productonan di limpieza preferi, Disiclean y Gloral, bo tin chance pa gana premionan manera basket di limpieza, voucher pa gasolin y tambe mas premio cash. Asina ta, no perde e oportunidad aki, compra bo Disiclean y Gloral awe mes y participa den e Parada di plaka, asina nan yam'é, parada di plaka. I provechando esei tambe, mi ke informá bo ku djasabra awo, djasabra awo, e otro, djasabra awo, e di dies or di mainta pa seis or di atardi, bo por pasa kumpra bo Disiclin i bo Gloral na, den e kaso aki spesífikamente e lo tuma lugar na Flatstone Supermarket. Flatstone Supermarket, se ku bo ta na Piedra Plat, bo ta pasa di dies ora di mainta i seis ora di tardi i bo ta partisipá tambe di biaha den e parada di plaka i alabes bo ta spin the wheel pa bo por gana mas produkto. Ke men djasabra awo nan ta spera bo na e supermerkado na Piedra Plat aki esta na. Flatstone pa bo por tambe por participa. A bira un or mas 58 minuut y nos a bay duna e pase pa Corsou. Un rato pasa nos tabata na Amsterdam, Hulanda y na e ocasion aki nos amigo y colega Tarek Raza, yo y Larry no, yo y Larry cu Lisa Damer, hermana aki, mama ta Boneriano, pues tata si ta Rubiano, keme wani Ivo, Ivo su casa, como te llama? Companashi. Companashi. Companashi Boys. Companashi Boys, Larry Raza, que ta su yu homber mayor, Tarek ta hunto cu nos for di Curaçao Festival Center den ambiente di tumba. Tarek conta mi kico ta kico memey di galiña di Corsounan ey. Speed ku Patrick nos ta akinan mes na Festival Center na Kòrsou. Bo ta mira sigur un festival di tumba Kòrsou rant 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 di hende gosando, bailando di e dushi tumba. Un rato pasá nos a kombersá sigur ku e kantantenan ku a kompañá Buleria, sigur Benoni, nos a kombersá ku Rocco, nos a kombersá ku Shendel, sin lubidá tambe ariba e hoben talentoso di Boneiru, Luis Moca. Ke men sigur nos ta pasando bon akinan na Kòrsou, gosando, nos por a skucha ku kada uno di e kantantenan ku a kompañá Buleria ta kontento, satisfecho i sigur nan ta kla pa sigui trese dushi género aki pa Kòrsou por disfrutá. Nos ta kinan na Festival di Tumba Kòrsou 2025. Sigur ku e kobertura tambe di Buleria ku a presentá ku kuater kantante. Nos ta bai kombersá huntu ku Benoni Balentin ku a kaba di presentá sigur. Benoni, sigur tres korona awe sigur ku e intenshon pa bai di kuater. Kon bo sinti bo riba senario? Ah, dushi, dushi. Pa mi semper partisipashon di tumba prinsipalmente ta e enjoyment di e momento dje tumba. I naturalmente ya, ku bon komposishonnan semper bo tin e posibilidat i bo ta duna tur ku tin pa bo skor, sigur sigur. I sigur konta nos di bo komposishon, ki unda e inspirashon a sali pa esaki? Bo sa eigenlijk e inspirashon ta un kos ku mi ta un piesa ku mi tin eigenlijk pa graba ku mi brother Shandel su banda Shaido pa dia di Rincon eigenlijk. Pero ta tin ter un un situashon ku a presenta di un komposishon ku nos tabata bezig huntu ku Andy de Wind, anto ku a lo largo a nos a disi laga e kai numa, verhaal un tiki largo pero Anto e rimiti ku hende, no, no wòri, mi tin un piesa kinan, mi ta bai kombertié den ambiente di karnaval pa tumba, anto pa nos band'é leu Anto asina el a bini, anto pasobra eigenlijk e intenshon tabata e piesa su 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 originalidat ta ku dia di Rincon ku boso tur konosé, tin tur hende den gara, i nan e kò kuminsá, anto mi di no, awor aki nos ta bòlti den karnaval, e fiesta aki, e fiesta grandi aki tin nos tur den gara. Entonces esei ta e composicion dje aña aki. Awor ku bo ku bo a skohe e kanshon ei pa hasi un tumba, tin algu siguiente pa huntu ku Jeito? No, e mes no, e mes no sa bai graba, so e tin su originalidad di crioyo tambe, apart for loke mi a canta awor aki. Dus mi no a cambia letra, mi a cambia henter e melodia di e pieza eigenlijk pa e bira esun ke ta awor aki nan. E gara si souiso ta keda e dushi di e kos. Anto pa nos ta haciendo, nos a bai graba esei ainda, dus mi a bisa Shanda tambe ora mi a bisa e di ku mi no. Ban on kuné, dus e lo bai wòrdu grabá den krioyo si. Kon bo ta sinti ku e públiko den Festival Center a aseptá e tumba aki? Ah, bo sa wak dor ku bo ta tren ban hopi bia e e hendenan ta un tiki friu ainda, bo manera, pero ami ta bisa semper wak, ami ta un hende ku hopi bia e e públiko ta bin pa skucha bon kiko mi ta presentá. Anto hopi bia ta si si mi tin un kos hopi keki ku kon aki, bo sa nan ta reakshoná mesora souiso. Tin un kek den tumba souiso ku ta ta hasi su kos interesante. Pero naturalmente e prome anochi hopi bia, bo sa, e hendenan ta skucha rustig, trankilo, pa nan wak prome kiko ta e kos, komo ne? Anto ya, tiki tiki ta bai, ora e nan skucha mañan o despues ku nan realisa, bo sa, bo ta haña djabièrnè si e kos ta bira otro, otro un feral. Ya bo Benoni, kon bo eksperensia tabata trahando ku banda di Aruba Buleria? Bon, Buleria pa mi eigenlijk ta praktikamente un famia. Mi ku Dwight ku Jairo por bisa konosé Shendel tambe ku ta hopi huntu ku nan, nos konosé otro for di Boneiru. Hopi biaha, hopi okashon mi a yega kanta ku nan tantu na Kòrsou aki nan, Hulanda, Boneiru, Aruba mes tambe, te ku Festival di Tumba djasabi mi a warm up ku nan tambe. Pero pa mi Buleria semper ta manera un famia. Mi a di eigenlijk tur hende kustumbrá di wak mi ku era. Anto ora aki den otro bachi pa mi ta kasi bo bisa ta e mesun famia gevoel. Anto ya i e trabou wòrdu hasi hopi bon. Nos ta bai kombersá huntu ku Rocco Fleva ku tambe a presentá den e Festival di Tumba Kòrsou. Promé lugá, Rocco bai a friu riba stage pasobra mirando bo kostuum. No, no, no. No sa bula muchu, no sa bula sufisiente pa e kurpa ta kayente. Despues di tantu aña ku bo a forma parti di Festival di Tumba kinan na Kòrsou, ainda bo ta haya nèrvio subiendo e stagenan aki? Aher bo ta puntra ku e kens ya. Hopi, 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 hopi nervio. Mi a kabi pasa den un esena awoki ku mi a haña manera un medio blackout. Tur esei ta bin ku nervio no. Nervio, tiki dia pa prepara, anto pero mi ta mi ta kere ku el a bai sufisiente bon. ku nos ta pas'é pa djabièrnè anto ku nos por tin chèns pa polish. Awor chèns pa polish, sigur kiko asina bo lo bisa bo ke drecha pa djabièrnè? Mi letranan. No, sigur, pero bo por a mira ku e públiko a biba ku bo. Sigur, biniendo di Aruba pa Kòrsou, tur e yu di Kòrsounan ta biba ku bo, dus nan ta stima bo. Sí, no, semper mi ta tin e suerte ei ku na Kòrsou for di tempu di Kashei, Kòrsou a brasa mi manera un di nan mes, ta algu ku mi ta sumamente agradesido na dje tambe. Master, awor aki sigur nos ke desea bo tur klase di éksito. Sigur ku e tumba aki ku zona kampion awenochi. Awor sigur mi ke bo manda un saludo sigur pa tur esun ku ta mirando, tur esun ku ta skuchando pa asina gradisiendo nan un biaha mas pa nan sosten pa bo den Festival di Tumba. Sigur, sigur. Un saludo pa bosnan tur, tur hendenan ku ta duna mi palabranan bunita. Mi ta apresiá tur eseinan. Nos a bin saka nòmber di Aruba. Te akinan na Kòrsou nos ta bin pone na e laira, nos ta spera ku nos ta hasi bosonan proud. Saludos pa boso tur. Thank you. Di Aruba sigur nos a sigui ku e entrevista akinan mes na Kòrsou den Festival Center. Nos huntu ku Shendel Buman. Na prome lugar Shendel pabien ku e premiashon na Aruba di prome finalista den e festival di tumba, pero mi tin ku puntra bo den menos di un siman bo mester a siña i train dos diferente tumba, un pa Aruba un pa Kòrsou. Kon bo ta logra maneha i train esaki? Bon, mi ta kere den e kaso aki por ta e ta fásil dor ku ta mi mes a skibié. Bon ya, loke ku bo tin ku traina si kada un apart pa bo no brua den nan. Ke men, mi ta train manera un tres dia esun di Aruba, bula dos dia riba esun di Kòrsou. Anto asina mi ta keda bai. Anto ora mi kaba ku esun di Aruba e ora mi ta dediká mas esun di Kòrsou. Esei no, bo tin ora bo no ta brua? Tin ora, bo sa, awe tardi den training, Dwight ta konta tumba sali, ma hera kuminsá kanta esun di Aruba. Awor kon bo sinti bo awe mes despues di presenta un bia mas pa Kòrsou? Kon e sintimentu ta? Kon bo sinti ku nan a aseptá e tuma aki? M'a sinti e bon, m'a sinti e bon, mi ta satisfecho e forma kon nan a biba ku e tumba, e forma kon Buleria a akompañá mi. Mi mes ta satisfecho un tiki ku mi presentashon, mi ta sinti si ku mi falta mas pa bende, mi ta kere esei mi ta bai hasié djabièrnè sigur. Awor no ta prome biaha ku bo ta kanta tumba Shendel, mi ta kere bo tin un trayektoria hopi largo, kon bo a kuminsá den e mundo di tumba? Den e mundo di tumba mi a kuminsá ku un kompositor di Boneiru, pas deskanse, Eddie Anthony, esun ku a traha prome tumba pa mi. Anto despues mi a sigui ku Salomon, anto asina mi a sigui kambia e kompositornan te ku mi a yega na Kòrsou, mi a traha ku Gibi Duran, Oko Dap, Ke Pas Deskanse, Bibi Konet, Hendrik de Wind, diferente kompositor. Tambe nos tin e plaser pa kombersá ku e hóben talentoso di Boneiru, Luis Moka sigur huntu ku nos. Moka, kon e tabata sinti pa mira tantu boneriano akinan na Kòrsou ku a bin apoyá bo? Ma sigur manera bo menshoná, biniendo for di Boneiru eigenlijk ta un kurashi kaba pa bo subi esenario, pero mi tabata tin mi hendenan di Boneiru ku mi a sinti mi hopi na kas, hopi komodo, anto e reakshon tabata bon, e men di el a bai bon. Awor, esaki ta bo di dos bia ta partisipá den Festival di Tumba na Kòrsou. Kon bo lo kompará bo promé bia i awenochi? Bo sa e promé bia tabata un tiki ménos dolor di kabes, pero e bia aki e kosnan a bai hopi riba otro. Maya mi tumba dos dia pasá ke mendi. Den dos dia mi mester lo a traini, pero mi a sinti mi hopi kómodo, anto mi a sa di loke mi ta hasi bon ta bende mi tumba. Awor aña pasá bo a presentá huntu ku Jens. Ke a pone bo skohe pa presentá ku Buleria e aña aki? No, sigur e konfiansa ku mi tin den Dwight i mirando ku nos tin tres boneriano, enton nos a bin ku e batayon di bonerianonan. No, sigur awenochi nos por a mira kon e sanger hoben, e sanger di Boneiru a presentá e Bolder Festival di Tumba na Kòrsou. Sigur kon bo ta sinti bo pa e resultadonan? Bo ta sinti honestamente, bo ta sigur di dje? Kon bo ta sinti? Bo sa, mi a sòru di hasi mi bèst, manera ku mi a menshoná, mi a sinti mi hopi kómodo, ke mi eigenlijk tur kos ta den man di hurado hoki, laga nan disidí, pero pa ami mi ta den sigur. Ban bèk den tempu na Boneiru, kuantu korona bo tin, ku kuantu aña bo a kuminsá kanta tumba? Konta nos. Bon, na Boneiru mi a kuminsá eigenlijk for di 2009, anto eigenlijk te ku awe Nun aña mi no a falta festival di tumba, mi tin sinku korona na Boneiru ke men di e koki ta mi kos, aki mi ta. Bo ta sinti ku tin e posibilidat ku un hoben di Boneiru por bai ke korona na Kòrsou? Sigur ku si, sigur sigur. Sigur ku si, ke men esei ta parti di e. Cobertura aynan na Kòrsou kaminda ku preparashon ta andando. Awe ta un dia di sosiego. Sosiego, pero un dia di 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 di. Nan ta bisa mi ku awe ta dia di mas importante. Paso awe tur hende ta polish e Fine tune. Anto drech'é. Nelo di Berlo bisa nan ta bai dres'é. I mester bisa bo ku Buleria tin kuater kantante ku a klasifiká. Bo sa ke esaki men? Ta p'esei mañan nos ta ei live ku Enfoke i nan pa nos papia ku tur. Anto nos amigo Versprey ku ta ku Icons tambe klasifiká. Jair Versprey tambe. Budi. Budi a klasifiká. Nan ta Pero menshoná ora, si pero ora bai e un chèns, tene? Nan ta menshonando Toma bo si tempo, e trankil. Raiki Amos Valentin tambe ta un di e favoritonan hunto ku Icons pa e e e E papia anto, corona. wak, pone atenshon. E corona di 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 e rey di tumba di Kòrsou. Ke men tin un awe nochi tur hende ta bai kon ta bisa fine tune drecha pone pone melodia kambia kiko anto pa djabièrnè mañan anochi tuma lugar e final di e festival di tumba aki na òf na nos isla ruman Kòrsou. Nos a pone basta rato nos a mand'é pero ainda e hòmber no a chèns di kohe. Ta bezig nan ta kòmbersá telefòn. Awel, e ora e mientras tanto mi ke mish abo ta papiando riba Aruba of Kòrsou? No, mi ta mirando e e e e Pasobra e kona ku a manda, a manda e konan. E parse ku na Aruba tambe tin preparashon manera bo sa djasabra awo. Aki, nos manda esaki promé. Bo a mand'é di nobo, wak si bo ta haye bia aki si, si bo tin data, chèk'e. Si bo tin data, chèk'e. Bo mes sa. Esaki ta e kantantenan di Kòrsou, di Aruba ku ta na Kòrsou i ku a klasifiká. Nos a kuminsá pasa nan Shandel Beaumont, e komposishon Djariba i e kompositor ta Shandel mes, e melodia ta Shandel mes, areglista ta Dwight Leoneta, e banda ta Buleria. E di dos ta E guy ki yama Jean Cresjar, Buddy Love Versprei, komposishon GDK 20 setenta, kompositor Axel Piquero, melodia Axel Piquero, areglista Axel Piquero, e banda ta Icons. E di tres ta Robertico Balentin, komposishon Den Gara, kompositor Robertico Balentin, melodia Robertico Balentin i areglista Dwight Leoneta, banda ta Buleria. Despues nos ta haña Roderick Rocca Franken, komposishon, E Mulina Inteligente. Kompositor, Michelangelo Oko Dap, ta yu di Boy Dap. Melodia, Michelangelo Oko Dap, areglista Dwight Leoneta, banda Buleria. I despues nos ta haña Luiginho Luis Moca Molina, segun nos a kaba di entrevist'é un rato pasá. E komposishon ta Yabi di Éksito. Kompositor Hendrik de Windt, ku by the way ta un eks rei di tumba. Hendrik de Windt a bira masha popular ku su tumba Sapato. Anto bo tin tambe melodia tambe ta Hendrik de Windt, areglista Dwight Leoneta, banda Buleria. Pues nos ta ripití, bo tin Versprei tambe ku su ku tambe pasa Jair Budi Versprey y tambe bo tin e ori Shandel Beaumont tambe, manera nos a bisa bo anteriormente ku a klasifiká pa e anochi final ku ta mañan, mañan djabièrnè Curaçao Festival Center lo ta rant rant di hende ku ta bai pa mira e final di tumba y mañan merdia Enfoke Lo bai a Rocco, Shandel, Buddy, Buddy, Buddy. y y y Valentin tambe y Tur ta bay papia ki nan. Ke men maña merdia nos te wak bo ta klabá manera bolo preto na bruid den nan enfoke pa bo sigui esaki di serka. Mientras tanto mi tin ku informá bo ku djasabra na Aruba ta bay tuma lugar e ora e final di e kompetensia di Aruba i pa e kompetensia aki tin dieskuatro diferente banda i 30 kantante ku a klasifiká. Nos ta Groove Masters ta habri numero numero un, sigui pa Buleria, Tsunami, Shine Music, Delicious, Youth Extreme, Gion and the Gang, Impact for Play, Suona, Duru, Oreo, Phenomenon, Zeta Band y e ta caba e ta termina cera cu e agrupacion di Ofo, Escudero and Fusion. Esaki ta e diescuatro bandanan musical cu ta participa djasabra awo. 30 cantante mas como ta tin, ke men un di nan ta Edward van der Biezen y e ta seca nos kinan den studio awor aki pa e bisa bo ki tur ta bay tin, ki tur. E ta bai presentá kon prepará paso e ta aki i mañan e taya òf otro mañan e taya paso el a klasifiká. Kon a bai ruman? Hermano, un saludo cordial pa bosnan. Enfoke, dominando e noticiero y fonan que ven. No stay, no stay, no stay, no stay. Mes kon bo ta dominá riba stage, nos a dominá aki nan. Kon a bai? Kiko tin? Konta nos kon ta ki preparashon pasobra mi ta kere bo tambe bai fine tune. Sí, ayera nos a cuminsa cu e fine tuning cu The Gang, que mi haya den The Venue. Um, tur cos ta canando den bien den poco djasabra bo. Ta mi prome aña compitiendo como den e genero di soca. Que men di, sa caba, Jayon ta e motor tras di e proyecto The Gang. Anto e ta na mi codigonan, pasobra soca ta un otro un line, no? Mi, mi prome, mi prome biaha, anto... Pero nos ta bayendo bon, nos ta bayendo bon. Invitando tur hende pa pasa busca nan t-shirt nan. Awe nos ta give away t-shirts nan. Tur e fanaticonan, feel free pa come. Nos ta train tambe coro nan awe. Nos a cabi fine tune wen ta bisa. Anto, pa djasabra nos hisa buta Cuanto opzij. hende a clasifica di bosnan? Nos a bay cu tres. Nos a bay cu tres, dos a bay. Ami cu Master Gusto bay. Anto, asina. Boso bai rebentá e lugá ei. Anto, ki number boso ta? Nos ta den e mitad dje bolo, number shete. Bon ko, bon lugá, bon momento si. No, anda den kayente no. Ta bos ta hinka hende den ambiente ora ei. E ta kere tur hende ora ei ta den ambiente kaba pa ora dje sor esh un or ke men di. Kon yama bo kanshon? Bula den. Nos ta bai laga tur hende bula den, kabuya kabuya ke men ta un fantasia di den e kaso ki Jayon. Ke bendi props p'e tambe. E kantika ki awor, mi awor aserka kuater dia promé ku e festival. Pasobra enkele mi ta di bai ku un otro kompositor, pero faktor tempu a buta ku nos no make it happen i despues di. Edward, mi ta ripará ku ta tin i huntu ku bosnan i John i Ike bosnan ta den tempu mi ta ta yong e koto ta bai lihé anto e hende ta kanta let's slow down the tempo pero e aña aki bosnan a oumentá e tempo i bai bèk na e loke nos ta yama nos konosé komo road march. Road march esei ta de kek esei ta de kek esei ta de fantasia di John na inisio di aña bo ta kòrda tin ful e E back and forth di slow soca of slow kabai. Anto esei ta tin intenshon di bin ku algo back ku loke nos ta acostumbra kuné antes, aña 90 bin abou. Korekto. Anto esei ta e fantasia i I kon e reakshon ta? Bon, bon, e reakshon ta bon. Wak, bo no ta komplase tur hende, bo no ta un moneda di oro ku bo ta bai tin hende gusta e mas slow, tin hende gusta e tempo mas lihe, ke bende e kaso aki. Ya, laga e pueblo gosa ruman. Bula den, si bo ta gusta slow. Y si bo ta busta esaki de fast version que Mi gusta ese, mi ta gusta. Sí, nos a bai na back na 90, bien abou, Claudius Philip ish. Bo con style. Un tiki di cada un. Sí, un combo Oscar completo. tempo ya ta bota e cos. Que men, wa, pero tu costa bai cu tempo, bole bin back, no? Eh, sigur, sigur. Ah, sí, tu costa bai cu tempo, bole bin Moda, back. paña, tu costa bin auto, modelo. Eh, sí. Ke men hopi bon, awel e ora ei, abo ta kanta promé of mas gusta kanta promé? Nos ta bai flip the coin nan. Nos ta Ah, wak. sí? Mi ta kere, mi ta kere, ja, nos ta wak. Abo Nos ta ta wak. worry? Nos ta laga, na, mi ta hisa benta, opzij, ke men di, doesn't matter kwa. Kla bo ta? Nos ta ready pa buta hende nan bula den. Oh, mi imagina boso dale koi, boso dal, boso dos bai ku titulo, ta kla, ah, bo ta, ta rebenta, boso rebenta kaya, ruman. Sigur, sigur, man. By the way, mi kier a gradisi full the gang. Full e team di Jayon pa e kantika ku ta e motor musikal tras e proyekto aki. Michael Cardi, JLA, full e team, full e team. Mi ke lubida, mi ke menshoná pa mi lubida ayun. I bo sa kaba invitando e pueblo di Aruba pa yega djasabra awo den Masal pariba, bo sa. Let's make it happen. Kos ta hot for e trempan, Groove Masters ta habri. Sigui pa segun mi buleria, despues e ta keda bai asin tsunami, ke men di kos ta hot for Te trempan. ora yega na e Lucky Seven. Te ora yega shete pa nos bolter kos, rementá e lugar. Rementá e lugar. Bolter kos, rementá e lugar. Asina ta bai ta. Aruba, prepará bo. Ban yena e lugar djasabra awo, dia ocho di febrüari. Asina bo mira e ambiente ku ta bai tin aya na Carnival Village, kaminda nos amigo Edward van der Biezen i tambe Master Master Gusto. Campy, sí. Campy. Campy nos brother. Tambe, ta bon brother nos, pero bon. E, e tambe lo betei den e, e hunto ku sa hom ko a manda tu hende plat. E bia aki otro gaita canta. Kon llama su canción? Hop, hop, hop. E tambe bai old school. Den un soca un tiki mas slow. Oye, mi hermano. Wo poro poro. Taka taka taka. Sí, Wo dal bon tambe, dal bon tambe. Bo sa tempo di e wheel. Chakalaka Ah, chakalaka. ah, ah, E ah. style, e style. Campana. E style, e Campana. E hop di wheel. E hop, e hop, e hop. Ey, te bisti be. E kone, tu kone bai, no? Sí, no, pero nan ta bin back. Nan ta bin back, men bo me di ke ben di. Liki, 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 liki. Yeah. Ta tin, ta tin, ta tin hopi gente. Bo sa ken ta toke kone? E gai aloe. Ku ta, ku ta bende e aloe na beach. E ta bota un chakaino ku ta Sí. dale e, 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 e hop ei. Sí, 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 sí. Pero segun mi, awoki, segun mi e hop nei a, a bai fe moda, no? Pasobra awoki e outonan ta usa hop mas, no? Ah, nos ta bin, nos ta, esei ta intencion pa nos trece back e men di dune un, un twist moderno, pero toch sin lubida di unda e soca bin. Awendia e auto usa disc. Sí, sí, Tembe sí. usa hop. Ah, tur e koe bai. Pero esei te. Wel, ruman, mi ta desea bo tur clase di éxito. Mi ta kere bo tata tambe lo ta den, ta wak bo kante, lo bai grita. Saludo pa Leon. Leon nos El amigo. tigre. Mayra. Nan lo ta bai ta Eerste clava rij, eerste bank. nan pariba ya pa disfruta di e cancion cu lo bo pone e, oh, mi ambiente dushi si, bro. E cantica ta bon. Dale un tiki mas pa mi cu e videoclip su aki. Ora bo por. Hoi bon. Well, Roman, mi ta mira como ta bes un cos sigur sigur pa riba ya dia 8. Sabre. Thank you so much, thank you so much. Danki pa space y sigui scucha Enfoke. Danki, Roman. Eduard, danki. Te Éxito. Thank you so much, guys. Esey ta Edward van der Biezen papiando cu nos akinan y ya bo sa, e tambe ta Klaar pa banda bula number den. 7. Y y e cu nos amigo Campy. Tambe lo tei. Ta bay tei. Ya sa. Claba. A bira 12 or mas 21 minuut, ora exacto kinan den studio, na e parti final caba di nos edicion di Enfoke Pawe. Mientras tanto mi kier recorda riba Post Aruba NV. Abo tin un negoshi, bo ke un servicio corporativo, no ta problema ruman. Mi kier a bisa bo cu sa check e ganador pa mi ora bay un chance, ala? E ganador. Ta kla? Post Aruba NV tin e servicio corporativo pa bo compania pa e trabou di courier y bode. Importante. Y tambe e-post, e-post, e-post. Shop online cu e-post. Unda cu bo ta, bo por shop online. Unda cu bo ta, nan ta bin trece bo mercancia pa bo. 592 0804. Blossoms Restaurant tin 15% di descuento pa localnan. Tur dia, bin come na Blossoms saboroso 5 or dja tardi caba, riba un rust bo ta yega nan y e mesa di teriyaki ta cla pa bo. Haci bo reservacion, importante, pasobra e mesa di teriyaki aki tur ta ocupa constantemente, p'esey bo tin cu yega, reserva, yega na ora y bo mester e ambiente di cushinamento, e E ambiente ku e kòkinan ta pone lo laga bo hari durante e ambiente di komementu ei ku ta bai tin. I esei ta na e Japanese and Chinese restaurant Blossoms ku ta warda riba bo. Sinku, sorry, sinku ocho, e number di telefon 586 3388. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente no ta problema pasobra 165 ta kla pa atendé Ku kualke momento di dia ku bo haya envolví den un aksidente ku bo vehíkulo, nan ta dokumentá esaki i ora bega na bo seguro tur informashon t'ei. A to Z Roof and Home Restorations, Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, nos t'ei pa atendé ku e dak. No laga awasero bira un problema. Kaminda awa ta lèk den bo kas, daña tur bo konan pa den kas. A to Z ta yega i yuda bo. Pa bo kas i pa bo negoshi, kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Tambe mi kier akorda bo ariba Office Systems Aruba ku su stul di sit on this, e stul ku ta kuida bo lomba durante bo oranan di trabou i ora ku bo bira persona bai ku penshun bo no ta sufri di lomba. Ta danki na e stulnan. Di Sit on This di Office Systems Aruba. Y tambe tur loke bo mester pa bo oficina, e supermercado di oficina, cu material pa oficina, ta Office Systems Aruba. Atco Heavy Equipment tin e trucknan pa hiba bo container di un lugar pa otro. Nan tin ekiponan pisa pa basha edificio abou, rosa tereno, lanta tur cos bay cune. Ta parti di nan servicio. Corda tambe riba CarQuest ku ta keda na Piedra Plat, anto nan ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto, pa laba bo auto, tapi wiel, wiper, tapijt, bombiyo, pito pa auto, taira, bateria, verf pa auto y asina nos por sigui menciona. Bo tin un vehiculo para, pasobra bo no ta haya pieza, nos por order e pieza pa bo tambe sin problema. CarQuest na Piedra Plat ta warda riba bo. Nos ta bende tools tambe. Fast Ticket and Branch, bo ka bay biaha, pero. Naturalmente, bo no ta gusta shop, ma bai online pa bo book bo ticket, awel e ora ei, pasobra despues bo ke hasi cambio, ta un dolor di cabes, tanto ora, awel e ora ei mi kier a bisa bo cu bo ta bai na Fast Ticket and Branch cu ta keda pariba di Wendy's, Wendy's, pariba di Wendy's na LG Smith Boulevard, I einan nan ta atendé ku bo, bende bo bo ticket i yena kualke dokumento ku mester sin kobra bo. Kualke dokumento ku mester nan ta yen'é pa bo si bo ta bai bishitá kualke isla òf kualke pais. Eco Gas, bo bòter di gas chikito ta warda riba bo. Buska bo bòter di gas awe, bo bòter di gas chikito pa asina bo kushiná. Na Tanki Flip, pasa na bentana, paga, nos meta saka e bòter bashí, pone e bòter yen na San Nicolas patras di ex planta di refresko, Den Bernastra tambe nan ta situá. I kampion ku ta habrete ku tresor ku bo piská fresku ku ta warda riba bo. Bai kampion buska bo piská pa asina abo por saboreá bo piská e dianan aki. Shona e ganador di Like and Share ta konosí i ta señora Maria Vrolijk. Maria Vrolijk a gana e premio awe di Like and Share ku yen di premio. Kaiser Bes, tambe cups, gift di gift certificate di Grill 21, ticket pa bai mira e Soca Monarch pariba ya na San Nicolas djasabra awo, dos ticket. Tambe cuminda pa e mascota, tambe tin di Purina, tin ticket di Bingo Aruba. I asina bo ta haya bo kas di serbes balashi tapa kòrá. Tambe t'ei señora Maria Vrolijk. Pabien esun ku konosé Maria Vrolijk, bis'é ku el a gana e premio awe di like and share di Enfoke riba e Facebook page di 24 ora. Men ya bo sa, esei e ta. Pascal, nos yega na final, no? Nos yega na final di nos informenan pa awe. Ta djaweps kaba, seis di februari, dos luna despues di elekshon. Ke men um, nos debe warda Sin gobernashon. Sin gobernashon. Dos luna despues di elekshon, Aruba ta sin gobernashon. Awor nan di ta 24 ora tin purá, ta, ta speed ku pèt, ta pusha. Ah, preshon di pueblo ta riba nos. So nos a deal ku pueblo, bo sa anda skondi den kas. Sí, boso por keda kla. Boso por keda kla, pero nos a deal ku e pueblo i e pueblo ke un gobernashon. Awor si boso bo no ta kapas pa goberná, hala un banda, no bai elekshon. Ba bai elekshon ku intenshon. Pidi pueblo pa vota pa abo ku intenshon di bai den gobernashon. Bon bai elekshon Pa bo keda afó. Awor bo bai elekshon. Bai bo chens awor bo ke. Awor un ke sera gobierno paso bo ke saki bo ke saya bo ke saki bo ke saya bo ke saki. Anto nos keda rek rek rek. Mane kakiña mane. Gobierno ta keda tuma desishon manka boso pia. Boso mes. Stroba boso gobernashon. Pasobra nan ta tuma desishonnan no pa yuda e pueblo pero pa manka bosnan pa kibra e e e e e chèns pa tin un gobernashon a largo plaso i pa tuma desishon. Ora ku nan tabata den gobièrnu nan ta tuma desishon popular pa pueblo. Awor ku nan ta gaña, awor ku nan nan a bai, nan sa ku nan ta bayendo kas, nan ta tuma desishonnan popular pa pueblo ku nan no por a tuma i nan ta impopular pa bosnan ku ta bini den gobernashon. Anto esei bos tin ku realisá. Pero aparentemente bosnan no ta bin bay. Pero dal bay. Rumannan, nos ta keda pendiente, nos invitao mañan merdia, na e mesun ora, na e mesun emisora pa bo sigui Enfoke di serka. Mañan nos ta tin un edicion special di Enfoke. Festival Center. Y nos ta for, nos ta for di Curaçao Festival Center pa trece e cober, pa trece informacion, pero tambe anticipa e cobertura di e di Festival di Tumba di nos isla ruman Kòrsou. Mientras tanto si bo tin paña pa laba shon, ay ay ay, Aloha Laundry ta warda bo prome ku nos bai kas. Aloha Laundry hiba bo paña bai laba. Bo ta bai traha ochor, bo ta hiba e paña trempan ochor, Nan ta habrí, bo ta hiba bo pañanan, bo a hiba e muchanan skol, pasa laga e pañanan enanan, nan ta tuma bo paña, nan ta lab'é, ora bo kabi traha bo tin ku buska bo paña. Diesinku eldo pa labá, tur kos inkluí, habon, detergente pa laga bo paña hole, nan mes ta nan ta sek'é, dobl'é, pon'é bon. Ke si ta hopi paña, un mancha yen, ta tres labá, 45 florin, Nan ta handle e ko'i pa bo nechi nechi na Aloha Laundry. Bai seka Aloha Laundry, bai hiba bo paña bai laba. Bo solo ta keda? Laga mi bisa bo. Pariba di Kapel di Madiki, riba Belgestraat, e siguiente luga, prome luga despues di Kapel di Madiki, ta Aloha Laundry. Hiba bo paña bai laba pa bo keda kla, anto holi dushi ku bo pañanan limpi limpi. Aruba. Aruba danki. Bai poko poko. Nos ta topa mañan ku Dios su poder. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Artista. Tumba. Zoya. Show! Buska bo pay per view di Tumba pa bo disfruta! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualker klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Mi tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi.